Сүүтүк саҕа үтүө тыл сүдү күүстээх буоллаҕа, сырдык санаанан салайтаран саҥа күммүтүн көрсүөххэ. Үтүө хассыатынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетыгар хассыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт эһиниктары Айта Константинова. Уонна Михаил Сергеев Дьоһурсовтын сахалыыбыт. Бүгүн улун тутар сүүрбэ үһүс күнэ оптуорунньук хассыатата үүннэ, онон бу кэмтэн уһуктаан, сэргэхсийэн Саҥа үлэ-үөрэх күнүн уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ. Бүгүн отон историяҕа уонна дьэ туох күнэ буолар эбит диир буоллахха, аан дойдуга метеорология күнэ биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэри, оту бу исписэлиистэри эҕэрдэлиибит уонна мэлдьи өрүү биһиэхэ сырдык халлаан, сырдык ыраас халлаан турдун диэн. Оннук оттон биһиги дойдубутугар гидрометеорология һууспатын үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр, оттон дьэ Саха Республикатыгар быраап туһунан билии күнэ. 1839 сыллаахха билигин киэҥник туттуллар ок диэн тыл үөскээбит эбит. Оннугуттан бүгүн астада биһиги көрөөччүбүтүгэр эйэхэ олоххутугар барыта все окей буоллун диэн этиэххэ онуттан бүгүҥҥү итинник этии окей диэн кылгатыы үтүн үгүс мөккүөрдээх хайдах үөскээбитэ гынан баран оттон бэл диэтэр маннык диэн этэллэр Америка холбоһуктаах штаттарын президена чудоҕа президена all correct диэн ото барыта все в порядке диэни сыыһа суруйар эбит диэнтэн таххар ити окей диэн тыл таххабыт диэн бэлиэтиллэр. 1891 сыллаахха футбол боруотатыгар аан бастаан сетканы туһаммыттар эбит. Бу күн кимнээх күн сирин көрбүттэри ол курдук 1948 сыллаахха саха биллиилээх ырыаһыта, Саха Республикатын норуотун артыыһа Анастасия Николаевна Варламова. 1905 сыллаахха история билимин хандьыдаата Терентий Степанович Ермолаев күн сирин көрбүт. Оттон бу күҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит ортолоругар төрөөбүт күннээх дьоннор баар эбит буоллаххытына, биһигиттэн эҕэрдэтэ тутуҥ. Оннугуттан өрүү даҕаны буоларын курдук эһиги бэйэҕит иччитэргитин, эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыытаарыҥ 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги иччитэргитин биһиги күүтэбит. Бүгүн олус үчүгэй күн үүннэ диэн тураҥҥыт, оттон сырдык санаанан салайтараҥҥыт, ситиһиилээх күнү эһи түстээҥҥит, биһини кытта балтараа чаас устата бииргэ буоларын диэн ыҥырабыт уонна салгыы күн-дьыл туругун билсэргитигэр ыҥырабыт. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 24-28 градус тымныы күнүһүн 15-17, илин эҥэр 22-28, күнүс 14-20, соҕуруу улуустарга 23-25, күнүһүн 14-18, Бүлүү хүнүнэн сарсыарда өттүгэр 26-30 градус тымныы, күнүһүн 18-22 градус тымныы, Өлөөн тардыытынан 24-28, күнүс 20-22, арҕаа улуустарга 27-34, күнүһүн 17-20, Халыма Дигир улуустарыгар 16-27, күнүс 12-23, Дьааҥыга 22-26, күнүһүн 17-19, хотугулар улуустарга 28-35 градус тымныы, күнүс 24, 25 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар билиҥҥи туругунан салгын температурата 30 градус тымныы, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн сата куораппытыгар хотугулар хааттан секүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 17-19 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Арый даҕаныттан күммүт дьылбыт тымныйан биэрдэ. Онон оттон Өссө даҕаны мантан инньэ сылыйыа диэн эрэнэбит. Дьэ билигин республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дорооболоруҥ эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Аан дойдуга бастакынан регистрацияламмыт хоруона хамсыгын утары бэриллэр Спутник Ви вакцина партията Сербияҕа тиийиэҕэ. Бу туһунан Россия салалтатыгар инновацияҕа уонна технологияҕа эппиэттээх министр Россияны кытта бииргэ үлэлииргэ правительство иккардыларынааҕы кэмитиэт баһылыга Ренат Попович иһитиннэрдэ. Санаттахха, олунньу ый үһүс күнүгэр президент Владимир Путин Сербия баһылыга Александр Вучичы кытта төлөпүөнүнэн Балкан Республикатыгар миэстэтигэр препараты оҥоруу туһунан кэпсэппитэ. Бу түмүгэр Вучич Россия специалистарын көмөтүнэн Сербия объектары тутуоҕа, итиэннэ бэйэтин вакцинаны оҥорор буолуо диэн бигэргэппитэ. Сербияҕа 20 мөлүйүөн доза вакцинаны оҥорору былаанныыллар. Ньурба улууһугар 2020, 21 сыллар үөрэҕирии сылынан биллэриллибиттэрэ. Ньурба улууһун делегацията Казань уонна Москва куораттарга оҕо уһуйааннарын үлэлэрин, үлэһиттэрин конференциятыгар кыттыыны ыллылар уонна Госдума депутатын Галина Данчикованы кытта көрүстүлэр. Мунньахха эдэр педагогтар хамнастарын кээмэйин үрдэтии, үөрэх кыһаларыгар медик штатын көрүү туһунан дьүүллэстилэр. Ньурба улууһугар 47 уһуйаан үлэлиир, муниципальнай тэриллиигэ Саха сиригэр аан маҥнайгынан пилотнай проект чэрчитинэн улуус уонна нэһилиэктэр таһымнарыгар ийэ хапытаалын олохтообуттара. Төрдүс оҕону төрөппүт ыал ийэтигэр сүүстүү уонна 25 тыһыынчалаах төлөбүрдэр көрүллэллэр. Олус үчүгэй, интэриэһинэй, сэргэх көрсүһүү буолан ааста. Галина Кентьевна биһи кыһалҕабытын исиһиттэн билэр, кэккэ сүбэлэри биэрдэ. Салгыы бу үлэни бу баар кыһалҕаны быһаарыыга үлэлэһиэм диэн эттэ. Онон биһи бэйэбит өттүбүттэн өссө туһааннаах этиилэрин ылынаммыт бэйэбит бэйэбит туохтар этиилэрбин өссө ыытыахтаахпыт. Бүлүү улууһугар Сэбиэскэй Союз геройдара Николай Кондаков, Алексей Миронов, Николай Степанов, Аҕа дойду сэриитин уһулуччулаах снайпера Дмитрий Гуляев бириистэригэр булдьа саанан ытыыга республикатааҕы турнир буолла. Күрэхтэһии барыта 127 бэргэн спортсмены түмтэ. Ол курдук, газ баллоннаах уонна буруһууналаах пневматика сааларынан ытыыга 10 улуус хамаандаларын кыраҕа харахтаах ытааччылара күрэхтэһиигэ кытыннылар. Ирдэбил быһыытынан курупааскы уонна тииҥ көрүҥнэригэр ытыыга күрэхтэстилэр. Манна курупааскы көрүҥэр тэрийээччилэр электроннай сыаллаах стендэлэри туруордулар. Күрэхтэһиигэ күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаахтык ааста, сорох спортсменнар туран эрэ ытыыга 38 очкону ыллылар. Манна даҕатан эттэххэ, Бүлүүгэ аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир тиир баар буоллаҕына, геройдар бириистэригэр анаммыт күрэхтэһии бүтүн Россиятааҕы таһымнаах буолуоҕа. Күрэхтэһии биһиги улууспутугар уже төрдүс төгүлүн ыытылынна. Республиканский масштабта манна главный судья Иван Маркович Гурьев үрдүк тэрээһиннээх тик ыытарга ыытан куруук дьон биһирэбилин ылар. Бүлүү ыччаттара манна күүскэ эрчиллэн эрэллэр бу кэлиҥҥи сылларга уонна кэккэ улахан ситиһиилэрдээхтэр республикаларга. Биһиги эдэр спортсменнарбыт инники күөҥҥэ таҕыстылар уонна пьедестал үрдүк чыпчаалын барытын ыллылар. Онуттан бу күрэхтэһиигэ биир сонун биһигини үөртэ курдук бу Бурятияттан кытта кэлэн кытыннылар. Бу аата Бүлүүбүт улууһугар ытыллар турнирга историята кэҥээн иһэр. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, сотору кэминэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Болҕомто киинигэр сылдьар сонуннары көтүппэккэ, биһиги ханаалбытыгар көрөргүтүгэр ыҥырабыт күн устата уонатан биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиги дьэ үтүө сонуннаахпыт, уонна бу үөрүүлээх сонуммутун биһиги хара астарыттан биһиги көрөөччүлэрбитин, оттон биһиги саамай үлэбитин сыаналыыр дьоммутун кытары үллэстиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Федерация бүтүн Россиятааҕы телевизионнай күрэххэ бу Олег Колесов талбан ыыппыт бу күһүн устан ыыппыт биэриитэ Гран-при буолла күнү доҕотторунан көрөөччүлэрбит биһиги тон бүтүн бу элбэх киһи үлэлээтэҕэ дии. Онон эҕэрдэ буоллун. Оннотон биһи үөрүүбүтүгэр кыттыһын диэн ыҥыран тураммыт билигин салгыы видео көрүөхпүт. И, наконец, Гран-при Всероссийского открытого телевизионного конкурса «Федерация». В этом году его получает Национальная вещательная корпорация «Саха», город Якутск. За работу «Традиции предков продолжаются». Так жюри конкурса оценило работу о жизни семьи оленеводов Эвенов Антонины и Дмитрия Ити Голикова. курдук бу күһүн ааспыт сылга биһи коллегабыт Олег Томпол уһун Тапаринайга бара сылдьар элбэх оҕолоох Антонина уонна Дмитрий Голиков олохторун туһунан устубута. Оператор Семен Аммосов, режиссер Василий Ильин таҥыыта, Село онтон бу Тополиное конкурска Тампонского кыттарыгарынан района. тылбааһын Района редактор превышает Любовь территорию Гоголева Греции. бэлэмнээбит. Онтон биһиги Население бу 9 айар бөлөҕү человек на 100 үрдүк квадратных ситиһиилэринэн, километров. кыайыыларынан, онтон Это биһиги арктическая зона телекомпаниябытыгар Якутии бу на курдук 66 үөрүүлээх онуну параллели северной широты. кыайыыны хотууну халбыттарынан биһиги Один день коллегабытын из өссө жизни төгүл ис семьи, сүрэхпититтэн продолжающей үөрэн-көтөн, долгуйан традиции. тураммыт эҕэрдэлиибит. Олус үчүгэй, дьэ бу сүүстэн тахса телеканал бу бүтүн Россия үрдүнэн уонна 45 тыһыынчаттан тахса бу үлэ ыытыллыбыттан биһиэнэ тон бастыҥнар ааттарынан ааттарыгар киирсибитигэр биһи олус диэн үөрэн, долгуйан бу сарсыарда турабыт. Оннук оттон дьэ ити курдук хас биирдии биһиги коллегаларбыт үлэлэрин ситиһиилэрэ, кыайыылара-хотуулара биһигини өссө үрдүккэ кынаттыыр. Оттон быһата эттэххэ, ааспыт сыл биһиэхэ олох этэргэ дылы эттэххэ урожайнай буолбут эбит. Тэфи да ылбыппыт. Оттон дьэ билигин оттон бу федерация диэн бүтүн Россиятааҕы күрэххэ эмиэ үлэбит сыаналаммытынан эҕэрдэ буоллун. Оннук оттон хас биирдии көрөөччүбүт эмиэ кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх буоларгар биһиги эмиэ Ис сүрэхпититтэн баҕарабыт маныаха дьэ күннээҕи былааннаабыккытын чочуйан биэрэргэ эһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлиэлээхтэр үпкүн хаҥатарга табыгастаах күн бааҥҥа үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир дьонтон сүбэтэ ыл диэн сулустар эйэхэтэллэр. Кумааҕы үлэтин атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күнү дуоһуйа сынньанарга, доҕотторгун көрсүһэргэ аныаххын сөп, туругун үчүгэй, онон үгүһү ситиһиэҥ, чугас дьоҥҥор күүс-көмө буол. Игирэлэр. Бу күнтэн ыла санааҥ тосту уларыйыа, бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ. Таах харчыгын бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама. Араак бэлиэлээхтэр, бу күн улаханы былааннаама, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо. Киирэр этиилэртэн аккаастаныма, бэйэҕэр таҥас-сап, киэргэл атыылаһан сүргэҕин көтөх. Хахай бэлиэлээхтэргэ тулуурдаах буол диэн сулустар этэллэр. Үүнүөхтээх түгэни ыксатыма, барыта бэйэтин кэмигэр буолуо. Үлэҕэр балаһыанньаҕын бөҕөргөт, быһаарыныы ылынаргар бэйэҥ уопуккар эрэ эрэн. Кыыс бэлиэлээхтэр, улахан атыы оҥоруоххун сөп, барыстаах кэпсэтии күүтэр, чугас киһигинээн сыһыаҥҥыт тупсуо уонна бөҕөргүө, бэйэ-бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ уонна эрэниҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, күннээҕи кыһалҕалары быһаарарга сылдьыаҥ, олус элбэҕи бэйэҕэр ылыныма, сорох үлэни атын дьоҥҥо үллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр күүһүҥ-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ. Ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан. Таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйар, онон киэһэни бииргэ атаарарга дьулус. Охчут бэлиэлээхтэр үлэҕэр ситиһии күүтэр, эн санааҕын кытта салалтаҥ сөпсөһүү, этиигин өйүөхтэрэ, көһүппэтэх өттүгүттэн харчы кэлиэ. Чубуку бэлиэлээхтэр тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн, бииргэ үлэлиир дьонуҥ санааларын иһит, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн. Дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьыттат, биитэр бэйэҥ аймахтаргар сырыт. Бу аймахтыы сыһыаны бөҕөргөтүө уонна кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Балыктар, болҕомтоҕун чугас киһигэр уур, төһө кыалларынан кинилиин элбэх бириэмэни атаара сыта. Үлэ өттүгэр тохтобул баар буолуо, саҥаны саҕалыыр табыгаһа суох күн. Өссө төгүлүтэ сарсыарданан бу курдук гороскобунан сиэттэрэҥҥит эһиги күҥҥүт ситиһиилээх буоллун күндү доҕоттор билигин эти-хааны эрчийэн хамсаныылары көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыардан буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү биһи сэрээккэбит эт-хаан эчийиитэ буолар. Бастатан туран сэрээккэ киириэхпит иннинэ илиибитин, атахпытын сүрдүк сылытан, бэлэмнээн киириэхпитин наада. Ол эбэтэр билигин төбөбүттэн хаҥалыыбыт, төбөттөн хаҥалыыбытыгар уже хаҥас өттүтүгэр түөттэ, уҥа өттүтүгэр түөттэ эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүтүгэр биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук ылыйар дылы имитэҕит, онтон ол кэнниттэн илиилэрбитин үчүгэйдик имитэбит. Холобур, хас биирдии конечностарбытын үчүгэйдик ылыйар, бэлэм оҥоруохпутун наада. Илиибитин эрийэбит эмиэ түөттүүтэ иннитигэр, түөттүүтэ кэннитигэр. Атахпытыгар киирэр буоллахпытына тобукпут тобукпутун өссө үчүгэйдик эмиэ ис өттүтүгэр түөттэ, тас өттүтүгэр түөттэ эмиэ үчүгэйдик сылдьыахпытын наада. Икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Ол кэнниттэн киирэбит биһиги бастакы упражнениябытыгар үчүгэйдик ылыйбыппытын кэннэ, холобур, бастакы упражнениябыт буолар приседание. Ол эбэтэр приседаниелыыр буоллаххытына, холобур, тобуккут бу атахытыттан тахсыа суохтаах. Холобур, онно манна по возможности, холобур, ким хайдах кыахтааҕынан биэстэ уонна оҥоруоххутун сөп. Ол курдук биир, икки, үс, түөрт, биэс. Ол кэнниттэн ити же курдук упражнениябытын халҕаан барар буллахпытына биһиэхэ киирэр выпад, ол эбэтэр иннитигэр хаҥас атахпытыгар, хаҥас атахпытыгар түөттэ, уҥа атахпытыгар түөттэ оҥоробут эмиэ. Хаҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, Аҕыс. Бу бу упражнение оҥороргутугар бу тобуккут атахытыттан эмиэ тахсыа суохтаах. Кэннитигэр олоруохтааххыт. Так, онтон иккис упражнение киирэр буоллахпытына, биһиги билигин эр, бу основном эр дьоҥҥо холобураналлаах туох буолар. Аны отжимания киирэбит. Отжиманиябыт холобур турдубут уонна биэстэ уонна эмиэ оҥоруохпутун наада. Биир, икки, үс, Түт. Бес. Ити курдук отжимание оҥорор буоллахпытына бэйэбит турукпутун көрөммүт ким биэстэ, ким уонна инник оҥоруон сөп. Бүгүн биһиги сэрээккэбит манан бүтэр. Чэгиэн чэбдик буолун. Кырдьык даҕаны чэгиэн чэбдик буолуҥ, эһиги дьиэҕитигэр олороҥҥут бу курдук хамсаныылары өрүү күн ахсын биһини кытта отун бииргэ оҥоруҥ диэн ыҥырабыт. Онута биэрибит салгыы барар билигин аан дойду үрдүнэн уонна Саха сирин сонуннарын биһиги тэттик сонуннарбытын үллэстэрбитин көҥүллээҥ. Ыам ыйын бастакы күнүттэн Россияҕа массыына атыылаһыы, атыылаһааһын бэрээдэгэ уларыйар. Ол курдук бу уларыйыы хайыы-үйэ туттулла сылдьар техникаҕа сыһыаннаах буолуоҕа. Маннык массыыналары госуслуги портал нөҥүө оҥоһуллар буолуоҕа. Маныаха докумуоннары электроннай илии баттааһынан бигэргэтиэххэ сөп буолар уонна тута онлайн ньыманан суол-ис инспекциятыгар ыытыахха сөп буолуоҕа. Маннык сөбүлэһиини баттаһарга госуслуги порталга ОСАГО полиһын нүөмэрин, техника регистрациятын туоһу суругун, ПТС докумуоннарын киллэриэххэ наада буолар. Саҥа ирдэбиллэр биирдиилээн дьоҥҥо эрэ туһаныллыахтара уонна саҥа массыынаны атыылаһарга бу ирдэбил тутуһуллубат. Россияҕа онлайн ньыманан судаарыстыбаннай өҥөнү туһаныы бэрээдэгэ уларыйыаҕа ол курдук портал саҥа ньыматыгар маҥнай 20 саамай туһаныллар өҥөнү көһөрүөхтэрэ. Сыл түмүктэниэр диэри сүүсчэкэ өҥөнү өҥө баар буолуоҕа. Маны тэҥэ муус устарыйтан госуслуги порталга куолаһынан көмө уонна чат-бот өҥөтө баар буолла. Бу өҥөлөр искусственнай интеллеккэ олоҕуран үлэлиэхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, госуслуги порталга 75 аҥаар мөлүйүөн киһи регистрациялаах ааспыт сыл устата уопсайа 175 мөлүйүөн өҥө оҥоһуллубут. Казань циркатыгар шоу көрдөрүү кэмигэр слоннар охсуспуттар. Видеоҕа быһылаан хайдах буолбутун көрүөххэ сөп. Куттаммыт көрөөччүлэр оҕолорун туппутунан куотарга күһэннилэр. Никулин аатынан Москватааҕы цирка дрессировщига Андрей Дементьев-Корнилов быһаарбытынан бу видеоҕа тыһы слоннар буолаллар. Тоҕо диэн атыыр слон бу Россияҕа суох кэриэтэ. Слоннар кырдаларыгар иирсээн хаһан баҕарар баар, бэрт былдьаһыыта буолар диэн быһаараллар. Вольерга бэрт былдьаһыы тахсар түгэнигэр үлэһиттэн эрдэттэн көрөн, быһааран, зоопаркаҕа да, циркаҕа да атын-атын вольердарга олохсуталлар. Маны тэҥэ Дементьев этэринэн, Казань дрессировщига Сергей Гуляев кыыллары кытта сөптөөх кыыллары сөптөөхтүк көрөрүн-истэрин, дьаныардаахтык дьарыктанарын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Оттон чахчы даҕаны бу курдук циркаҕа сылдьан улахан баа кыыллар инники эрээккэ олордоххуна, оҕолоох олордоххуна да бу оҕолорун үөрэн-көтөн циркаҕа кэлбитин улахан баа кыыллар охсуһанна үрдүөр кэлэн иһэр буолата биллэн турар оччото суох көстүү буолара Отон Нукулай биирин биһи күлэ турабыт, онтон ол кэмҥэ оттон буоларын хаҕана кыдьык киһи куттанар, куотар кэмэ буоллаҕа дии. Оннукуттан ханна куотуохпут биллибэт эн биһи. Ото хас вторник аайы буоларын курдук биһиги ыйы тэппиэттибит диэн рубрикабыт тахсар. Маныаха оттон биһиги бу рубрикабытыгар Россия Биэнсийэҕэ пуондатын Саха Республикатынааҕы салаата бу электроннай үлэ киинискэтин туһунан эһиэхэ көрөөччүбүтүгэр сиһилии быһаарар. Бары билэрбитин курдук, хас биирдии үлэлиир киһи үлэтин үлэлиир сиригэр сайабылыанньа суруйуохтаата. Кини үлэтин дааннай электроннай трудовой киниискэҕэ суруллара дуу, эбэтэр кумааҕы киниискэтигэр. Өскөтүн кини бумаага трудовой киниискэ талбыт буоллаҕына, кэнники электроннайга көһүөн сөп. Электроннай трудовой киниискэ талбыт буоллаҕына, төптөрү кумааҕы киниискэҕэ кыайан көспөт. Бу былырыын 2020 сыл иһигэр дылы успейдаабатах үлэһиттэр. Онно кииссэллэр больничнайга олорбут дьоннор уонна по уходу олорбут ийэлэр. 2021 сылтан өскөтүн киһи бастакытын үлэлии киирэр буоллаҕына, кини трудовой книжката электронный ревидис гынар. Электронный трудовой книжканы билигин Саха сирин үрдүнэн аҕуон тыһыынча киһи талла. Бумааҕы трудовой книжканы 204 киһи, 204 тыһыынча киһи талла. Тэрээһинэ туһунан кэпсээн. Күндү көрөөччү биһиги биэрэбитин салгыыбыт. Ол курдук оттон биһиги бүгүн эппиппит курдук Сахабыт сиригэр быраабы билии күнэ маныхаттан бу биир кэлим күҥҥэ туох тэрээһиннэр ыытылларын туһунан биһиэхэ Саха Республикатын Конституционнай суут бэрэссэдээтэлэ Александр Николаевич Ким Кимэн биһиэхэ сиилэтиэҕэ үтүө хастырына. Үтүө хастырына Александр Николаевич, хаас кэлбитинэн бастатан туран уонна бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Эһиги бу быраабы билии күн оттон үлэлэспит, өркөҥҥө үлэлэспит буоллаххытчы. Бу күн туохтан иһиттэриллэн тахсыбытай? Отто хас биирдии киһи өйдүүрэ буолуо, быраап киһини төрүөҕүттэн бүтэһик күнүгэр дылы арыаллыыр. Уонна быраап биһи баҕабытыттан тутулуга суох үлэлиир. Тоҕо диэтэххэ биһи судаарыстыбаҕа олоробут. Судаарыстыба барыта сокуонунан, нормативнай правовой актарынан бары сыһыан барыта онон быһаарыллан иһэр. Иккиһинэн этиэм этэ, Киһи быраабы билбэккэбин бу сыыстарбыппын диэн этэр кыаҕа суох. Туох эрэ буруйу оҥордоҕуна онно эппиэттииригэр тиийэр. Ол иһин быраабы билэ сатыахха наада, быраабы этэргэ дылы ханнык баар түгэҥҥэ тутуһа сатыыр наада. Ол иһин бу 2010 сыллаахха алтынньы 10 күнүгэр Саха Республикатын оччотооҕу президена Егор Афанасьевич Борисов ыйааҕынан бу биир кэлим быраап күнэ олохтоммута. Онон бүгүн онус сылбыт юбилейнай күммүт диэн ааттыахпын син. Айсен Николаевичтан бу нэһилиэнньэҕэ бу правовой культураны үрдэтиигэ билигин бу судаарыстыба өттүттэн туох ханнык үлэ ыытылларый? Отто маны этэр буоллахха то биһиэхэ гражданское общество диэн бар, государство диэн бар, олор икки өттүттэн алтыһыахтаахтар. Быраап толоруу таҥардас государствоттан тутулуга суох. Биһиги боростуой гражданнар хайдах онно сыһыаннаахтан олус элбэх тутулуктаах. Ол курдук 2008 сыллаахха биһиги бу профсоюз федерациятыгар мин председателлиир эрдэхпинэ правовой всеобщ трудящихся диэн проегы проегы олоххо киллэрбиппит. Ону сүрүн сыала-соруга диэн хас биирдии үлэһиккэ биллэн турар юрист консулу таһыгар тутар кыаҕын суох. Хас күн аайы кини ыйытар бу боппуруос хайдаа биһин этэргэ дылы хас биирдии үлэһит бэйэтэ быраабы билэ сатыырыгар олук ууруохтаахпыт дии санааммыт. Холобур, быраабы билэр буоллахтарына бу үлэ сокуоннарын билэр буоллахтар кинилэр профсоюзнай тэрилтэ тэрийэннэр бэйэлэрин бырааптарын коллективно этэргэ дылы туохтуур үөскүүр кинилэргэ. Ол иһин буоллаҕына кэлин онтуобутун сайыннаран концепция повышения правовой культуры населения диэн документ оҥорбуппутун Вячеслав Анатольевич Туров 2009 сыллаахха баттаабыта. Онон биһи бу бүтүн Россия үрдүнэн пионердар буолабыт. Тоҕо диэтэххэ 2011 сыллаахха муус устар төрдүс күнүгэр Россия президена «Основы государственной политики в области повышения правовой культуры населения в Российской Федерации» диэн уураах таһаарыллыбыт. Оттон этэргэ да били хокуону билбэт буолуу бу эппиэтинэстэн куотарга төрүт төрүөт буолбатах диэн этэллэр. Манна оттон дьэ биһиги бу быраабы билии күнүгэр иһин биир сыллата араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Отто биллэн турар бу быраабы үөрэтии биир эрэ күнүнэн буолбакка мэлдьитин ыытыллыахтаах. Отто бу күн буола чахчы этэн курдук тоһоҕолуур быраап оруолун өссө үрдүктүк тутарбытыгар. Холобура мин бу көрдөрөр-иһитинэр компания өйөөһүнүнэн 5 сыл тухары Конституция мы диэн бэйэм программалаахпын. Бүгүн эмиэ ол таһаарыбыт буолар. Бүгүн медиация туһунан кэпсэтиэхпит. Ону таһынан 2004 сылтан биһиги Покровскайга Детская академия права диэн оҕолорго, ону оҕолорго этэн турабын, бары эһи юрист буоларгытыгар мин баҕаран туран маны буолбакка, эһи быраабы, сокуону билэ үөрэнэргитигэр дьиҥэр оскуолаҕа биһи быраабы үөрэтиэхтээхпит. Биһи аттестат зрелости ылабыт, онно барыта баар химия, физика, алгебра, геометрия, отто быраап боппуруостара суохтар. Оччотугар аттестат зрелости диэн арый да сыыһа курдук буолан таххар. Онон инники өттүгэр оскуолаҕа биһи быраабы үөрэтэрбит олус наадалаах буолуо этэ. Итини таһынан биһиги юристар холбоһуктара сыллата юристар съезтарын ыытабыт. Ол курдук 2013 сыллаахха бу юрист социальнай эппиэтинэһин туһунан, 2016 сыллаахха юридическай үөрэхтээһин качествотын туһунан, 2019 сыллаахха бу юрист саҥа үйэҕэ информационнай технология киирбитигэр хайдах үлэлиэхтээҕий диэн ыйытыктарга хоруйдуур улахан съезтэри ыытан турабыт. Онон онто биллэн турар бүгүн хас биирдии юрист дьонун норуотун туһугар кыһанан туран бу бесплатная юридическая помощь диэн сокуон бар. Ол чэрчитинэн бүгүн национальнай библиотека эмиэ биһиги бу дьоҥҥо сүбэни-абаны биэрэргэ эмиэ акция ыытабыт. Онон тэрээһин элбэх, хаһыаттарга, телевидениеҕа бу эһиэхэ кэлэн олоробут. Онон дьоммутугар сэргэбитигэр туһаайан этиэм этэ, быраабы ытыктыаххайыҥ, быраап буолан биһиги сайдыахпыт, инники күөҥҥэ биһиэхэ элбэх интэриэһинэй түгэннэр бааллар, ол курдук эһиил республикабыт 100 сыла. Онон быраап баар буолан, конституция баар буолан биһиги үлэлиибит, хамныыбыт, олоробут, айабыт. Александр Николаевич, бу кэпсэтиибитин түмүктэри олорон ыйыттахха, холобур бүгүн буор босхо юридическай сүбэлэр буолуохтара диэн. Туох кыһаҕалаах дьон кэлиэхтэрин сөбүй эбэтэр хайысхатыгар манна хааччахтааһын буолуохтун? Уна дьон сэргэ бу быраабы толору туһаммат дииллэр ити оруннаах то. Ити оруннаах, ол гынан баран сылтан сыл. быраапка интэриэс күүһүрэн эрэр. Тоҕо диэтэххэ, киһи этэ аһыйдаҕына бу маны үөрэтэ сатыыр. Билигин ханнык баҕар түгэҥҥэ сыыстардыҥ даҕаны нолуоккун сөпкө бириэмэтигэр төлөөбөтүҥ, бэйэҥ бу баайгын-дуолгун үчүгэйдик документально, юридически кыайан оҥорботох буоллахха, онтугаҥ барыта эйиэхэ харгыс буолар. Ол иһин дьон быраабы билэ сатыыр буолбута. Ону туох туоһулуур диэн ыйытар буоллаххытына, биһиги бу бүтүн Россиятааҕы юридическай диктант диэн ыытыллар. Онно биһиги активнайдык кыттабыт, сырыы аайы бириистээх миэстэҕэ уонна кыттааччыбыт ахсаана үчүгэй, ону ааһан бу эппиэппит качествота үрдүк. Ол аата Саха сирин олохтоохторо бу быраабы интэриэһиргииллэр уонна киһи специальноһыттан тутулуга суох быраабы билэ сатыахтаах. Ол иһин этэбин мин бу Россия Конституцията буоллун, Саха Республикатын Конституцията буоллун, төрүт сокуона буоллун, биһиги ону остуол кинигэтин курдук илдьэ Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи, даже специалист, хас сырыы аайы саҥа хараҕынан көрөр бу Конституцияны. Тоҕо диэтэххэ, кини уопутурар, үөрэҕэ биллэр. Эптэ. Ол иһин Конституция хаһан баҕар баар буоллаҕына, биһи дьоммут-сэргэбит, дьэ бу былаас органнара туох полномочиялаах эбиттэрий, мин бэйэм гражданин быһыытынан туох бырааптаах эбиппиний диэн барытын онтон дьэҥкэр билэ олорор. Оннук. Ол иһин итини мин саныахпар тутуһарбыт эбитэ буоллар биһиги сайдыылаах республика буолан Россияны сайыннарыахпыт диэн мин бигэ эрэллэ. Оннук оттон биһиги биһи онно эрэнэбит Александр Николаевич бизнестериттэн биһиэхэ кэлэн ачыттаабыт кэрэйиэхэ махтанабыт өссө төгөтө иннэ бу юристары бу быраабы эргитэр үлэ дьөрүһэргэр барытын бүгүҥҥү быраабы билии күнүнэн эҕэрдэлиибит уонуттан көрөөччүбүтүн биһиги ыҥыратыбыт биллэн турар хас биирдии киһиттэн бэйэтин быраабын билиэхтээх уонна бу маны билэригэр кини кыһаллыахтаах оттон Александр Николаевич эппитин курдук биһигиттэн туох баары бырааппыт барыта бу төрүт окуомутугар баар. Оннук остуолбутугар уура сылдьан биһиги бырааппытын үөрэтэ сылдьахтаахпыт. Ил Дархан туһунан, Ил Түмэн туһунан, олохтоох бэйэни салайыныы туһунан барыта онно уһуллаайт. Оннук онон дьэ тугу да билбэппит диир бэһинэх олох сыыһа буолуохтаах, онуттан киһи тэргэл билэ билбэккиттэн кыбыстыма дилэрди барытын билэ сатыырга дьулуһар буолуохтаахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү бу саха сиригэр быраап билии биир кэлим күнүн сиэттэрэҥҥэ тэһигэр бэйэҕит быраапкытын билэргэ Интернет ситимигэр өҥөйөн көрдөххө эдэр ыччат билэн көрүөн сөп буллаа дии. Онуттан бүгүҥҥү тип буор босхо бу юридическай сүбэлэргэ бүгүн эмиэ кэлэҥҥит бэйэҕит туох эмит мунаахсыйбыт буоллаххытына кэлэҥҥит бу ыйытыыларга бэйэҕит хоруйгутун ылыаххытын сөп. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Онутан биһиги WhatsApp нөмербитин санатабыт. Ол курдук аҕыс 94 279 22 62 диэн нөмергэ бэйэҕит ыытылларгытын, илдьиттэргитин биһиэхэ ыытаарыҥ. Сотору кэминэн тохтоон ааһыахпыт. Онуттан көрөөччүбүтүгэр саната этибит муус устар 11 күнүгэр Весна на НВК диэн биһиги акция буолуох. Онон дьэ ол акцияга хайдах кыттыһабыты бу туһунан биһиги эмиэ Салгыы сиһилии быһаарыахпыт. Үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги хастардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт уонна бу кэмҥэ чэйдиэ олорор буолахыт нэһиэхэ минньигэстик аһааҥ диэбит уонна хастардааҥы аһылыккыт иҥэмтэлээх буолун. Отут бу нэдиэлэ устата биһиэхэ киэһэ ахсын 9 чааска бу НВК кубогар эмиэ өбүгэлэр оонньуулара бара турар. Онтон бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ кимнээх кытталларый? Дьол курдук бу нэдиэлэҕэ Уулаах Хаҥас улууһуттан, Сунтаар улууһуттан Хадан нэһилиэгин хамаандата, Гуорунайтан Кэптиннэр уонна Уус Алдан улууһуттан Танда нэһилиэгин хамаандалара илин-кэлин түсүһэн күөн көрсө сылдьалларыттан бэҕэһээҥҥи күн бастакы эрэ күн буолан ааста. Онтон дьэ хаалбыт үс күҥҥэ ким инники чорбойон тахсарын дьэ сотору кэминэн биһи билиэхпит. Дьэ. Уу, тыҥааһыннаах киирсии бөҕө буолар эбит. Бүгүн оптуорньукка оҕус уонна чөҥөчөк диэн көрүҥэ киирсиэхтэрэ, ону таһынан бэһирик сүүрдүү, хаамыска күрэхтэрэ буолуохтара. Онута бэрт тыҥааһыннаах тобу күрэхтэһиибит бу түмүктүүр нэдиэлэтэ үүннэн, онто бу тыҥааһыннаах күрэхтэһиини киэһэ 9 чаас ахсын НВК кубогын көрөргүтүн умнумаҥ, онуттан бэйэҕит төрөөбүт дойдугут нэһилиэккит хамаандатыгар ыалдьаргытын бука диэн умнумаҥ. Олус үчүгэй, дьэ бу өбүгэ оонньууларын бэл диэтэр дьиэ кэргэнинэн бүтүннүү сэҥээрбит буолуохтааххыт. Эн ханнык оонньууну ордук сэҥээрдиҥ, Михаил? Өбүгэ көрүҥнэригэр барыта даҕаны интэриэһинэйбит тоҕо диэтэххэ киһи дьиэ кэргэнинэн, доҕотторунаан бу өбүгэ оонньууларын хатылаан, онтон бу билигин дьэ саас буолла дьонон айылҕаҕа тахсыы, кэлии барыы, даача үлэтэ хааланыаҕа. Маныаха оттон дьэ ол онно төһө баҕар үөрэ-көтө оонньуохха сөп эбит. Ото бэһирик сүүрдүү диэн олус үчүгэй интэриэһинэй мин оонньууну сэҥээрдим. Бу чөҥөчөк били маннык туран миэстэҕэр тиийиэхтээххин буллаа дии. Ол оонньуу олус үчүгэй, онно интэриэһинэй дии санаатым. Бу оҕолору кытта да оонньуурга, бүтүн дьиэ кэргэни кытта оонньуурга. Эһиги WhatsApp ситимҥэ эмиэ бэйэҕит сонуҥҥутун ыытыҥ, улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох саҥа сонуннааххытый, туох илдьиттээххитий, Эҕэрдэ эрэ буолбакка, эһиги бу илдьиттэргитин ыыттаххытына, биһиги ааҕан, бүтүн республика үрдүнэн ааҕан иһитинэриэхпит. Ол курдук биһиэхэ көрөөччүбүт эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр, өссө үрдүк чыпчаалга дабайа туруҥ НВК инники күөҥҥэ диэн биһиэхэ көрөөччүбүт санааларын өстөллөр, махтал буолуохтун, чахчы даҕаны биһиги бу ситиһииттэн эмиэ үөрэбит. Дорооболорун бүгүн миирнэй куораккалары кырачаан сиэмит Марик Нохтунскайы биир сааһын туолбут күнүнэн эҕэрдэлиибит. Кырачаан сиэмэр дьоллоох оҕо сааһы доруобай буола улаатан, төрөппүттэргэр күүс-көмө буола улаат дииллэр диэн баҕа санаабын тиэрдэбин, сыллыыбын Үөһээ Бүлүү өргөтүттэн эһэҥ Бииктэр бүгүн сырда эҕэрдэ тиэрдэр олус үчүгэй дии биир саас диэн олох биир саас көтөҥнүбүт киһи баар дии диэн ол оҕо барыта илиитигэр олох сайдыыта баран иһэр ол иһин аныгы бу кэмҥэ биһиги бырааппытын билэрбит суолталаах онуттан бу курдук быраап күнүнэн барыгытыгар итии эҕэрдэ диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Инитэн турамыттан эһиги дьиэтэгитин салгыы ытаарыҥ, оттон билигин биһиги. Республика сүрүн сонуннарыгар тохтуохха. Дорооболоруҥ эһиги Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Спутник-V вакцинаны эбии оҥоруу саҕаланна. Ярославль куоратыгар РФАМ хампаанньа промышленнай таһымҥа таһааран ахсааны өссө элбэтиэҕэ. Ол иитинэн ыам ыйыгар Россияҕа барыта биоһонтон тахса мөлүйүөн кэмпилиэк доза оҥоһуллара былааннанар. Онтон сыл маҥнайгы аҥарыгар 68 мөлүйүөҥҥэ тиийиэхтээх. Маны сэргэ сотору кэминэн Чумаков аатынан научнай кииҥҥэ Ковивак диэн вакцина оҥоһуута эмиэ саҕаланыаҕа. Бу хамсааһын барыта Россия олохтоохторугар вакцинацияны ааһан, аан дойду таһымыгар тарханыытын түргэтэтиэхтээх. Минньигэс биэрэс, баклажан уонна томат араскыларын тартаран Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадыгар сааскы түбүк үгэнэ. Бу сайын 5-6 тыһыынча оҕуруот аһын үүннэриэхтэрэ. Ол иһигэр сорох көрүҥүн олунньу ый сүүрбэһис чыылатыгар олордубуттара чэлгийэ үүнэн эрэр. Маны тэҥэ саат үлэһиттэрэ былырыыҥҥы сылтан дьэдьэни олордоллор. Москва бөдөҥ астааҕа Сашенька Александрина уонна маҥан астаах Белоснежка суортан буортан быган сотору анал иһиттэргэ көһөрүллүөхтэрэ. Үлэ иитинэн эрэ, итинэн эрэ муҥурдаммат сибэкки сүүрбэ араас көрүҥүн сириэдитэр былаан баар. Ол иһигэр сороҕор Япония розата диэн ааттанар эустома диэн сибэккини нэһилиэнньэ ордук сөбүлээн олордор. Уопсайынан, ботаническай саадка 50 тыһыынча сибэкки араскытын тартаран университет уонна студеннар уопсай дьиэлэрин таһын киэргэтиэхтэрэ. Мус устарга теплицэбитин үлэҕэ киллэрэбит. Онно таһаараммыт тус-туһунан ыстакааннарга олордобут. Онтон ыам ыйын бүтүүтэ бэсигин саҕатыгар таһырдьа олорор кэмэ кэлэр. Барыта кыра эрдэҕиттэн көрүүлээх-истиилээх, онтон сайын уже туохха таһырдьа олоттоххуна хараххын үөрдэр умнатар буолла. Бу күннэргэ айар-тутар үлэтинэн тылбаастаабыт айымньыларынан дьонугар-сэргэтигэр киэҥник биллэр Алексей Амбросьев Сиэн Мунду Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж устудьуоннарыгар айар үлэтин билиһиннэрдэ. Ол курдук маннык республикаҕа биллэр-көстөр дьону кытта көрсүһүүлэри колледж устудьуоннары эргиччи өттүнэн сайдыылаах, киэҥ билиилээх буолан тахсалларыгар анаан ыыталлар. Россия суруналыыстыкаҕа сойууһун чилиэнэ Алексей Амбросьевы кытта көрсүһүүгэ үксүн суруналыыстыкаҕа итиэннэ айар-тутар эйгэҕэ интэриэстээх устудьуоннар сырыттылар. Киниэхэ маннык элбэх интэриэһинэй боппуруостары биэрэн, бу күн билиилэрин хаҥаттылар. Президент Никифорович Бараахап бу республикабыт биир саамай чаҕылхай уолун туһунан буоллаҕына республикабытын олохтообут киһи биирдэстэрэ буоларын быһыытынан кини туһунан «Жизнь замечательных людей» диэн аатырбыт серияҕа «Молодая гвардия» издательство кинигэҕэ каастаабыттара. Аны кини буоллаҕына бастакы буоллаҕына үчүгэй билиилэри, үчүгэй учууталларга манна бу Колоковскайга, Семен Новгородовка манна үөрэммитим буоларын быһыытынан манна кэлэммит кини буоллаҕына хайдах үөрэммитин, хаатар буоллаҕына били суруйааччы быһыытынан билиэхтээхпин хайаан даҕаны буоллаҕына диэммин манна анаан-минээн ону биһиги буоллаҕына маннык испэр ылынаары суруйааччы быһыытынан онно кэллим. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күннэтэ сонуннары сомсор биһиги информационнай сулууспаҕа махтал буоллун, уна эһиги көтүппэккэ биһиги ханаалбытыгар сонуннары, сибиэһитин сибиэһи сонуннары көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оны көрөөччүлэргэ санатабыт муус устар 11 күнүгэр Весна на НПК диэн акция буолар. Бу акцияҕа эһиги кыттыһыаххытын баара буоллаххытына, биллэн турар, Хозмаркетка хүбэ бырыһан чэпчэтиилээх купон атлаһыаххытын наада. Маныаха эһигиттэн купоҥутун билигин биһи сайтка көрдөрөхпүт testrus.com диэн сайтка киирэҥит атлаһаҕыт. Ол курдук оннуттан биһи хайдах атлаһарын билигин көрдөрүөххэ. Маныаха бу testrus диэн сайтка киирдэххитинэ үһэ өттүтүгэр ссылката баар. Ойон хайа да баар эргэ дьэҥэ баттаатыгыт даҕаны эһиэхэ арыллар. Купить билеты диибит. Баттыахха айта купить билеты. Ол арыйдахпытына манна биһиги ханнык хыыппараны таларбытын биһиэхэ талларар. Эн 500 бииттэн тыһынчаҕа диэри хыыппарын талыаххын баҕардын дии. Регистрация диэтибит. Регистрация диэтибит. Уонна ол кэнниттэн дьэ манна хыыппаралар бааллар. Манна эбээҕит сөбүлүүр хыыппараҕытын. Холобура 792 диэн хыыппараны дуу, ханныгы дуулан баттаа. 792 эбит. 792 талыахха аллара барыахха. Көрдүү хатаатым. Аллара түһүөххэ уонна талы талыаххари. Вот итата талалынна. Арара кэссин Таллыбыт онно аллара вести контакты диибит. Ол таҥастаҕына биһиэхэ бу төлөпүөмүт нүөмэрэ таххар, төлөпүөмүт нүөмэрин хурияргыт булгуччулаах, тоҕо диэтэххэ кыайыылааҕы биһи төлөпүөмүтүнэн буланлабыт уонна электроннай почтаҕытын хуриярыҥ. Электроннай почтаҕа эһиэхэ бу атласпыт нүөмэргитин бигэргэтэр хурук кэлиэҕэ. Хуругунан эһиги эмиэ бэйэҕитин бу нүөмэр чахчы миэрэ диэн дакаастыыгыт. Оттон дьэ бу акциягытын эһиги биллэн турар бу үбэ бырыһыннаах чэпчэтиини хозмаркетка туһаныаххытын сөп хайа баҕар түгэҥҥэ бу мандан ким да хүүттэрбэт барыгытыгар бу чэпчэтии бэриллэр эһиги бу купон таһаҕыт уонна биллэн турар Весна на НВК диэн муус устар 11 күнүгэр ыытыллар акцияҕа эһиги Саталга сир учаастагар беседка араас сааскы сынньалаҥҥа даачаҕын аллаах мал-хал арааһа барыта баар буолуоҕунан дьэ сандал сааһы уруйдай халла биһини тэҥҥэ бииргэ көрсүн диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Онтон бу күннэргэ Таатта Чөркөөҕөр Алаһа иистэнньэҥ эбээлэр түмсүүлэрэ тэриллибитэ 15 сылын бэлиэтиир. Бу быыстапкаҕа биһиги коллегабыт Прасковья Татаринова сырытта дьэ көрүөххэйиҥ, эбээлэр бу хайдах курдук тарбахтарыгар планнаахтарын. Кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгэр аан бастаан тэриллибит Алаһа түмсүү 15 сыллаах үлэтин билиһиннэрэр улахан быыстапка тэриллибит. Түмсүү кыттыылаахтара 15 сыл устата баһаам үлэни оҥорбуттара киһини сөхтөрөр. Бу салайааччы Розалия Моржотова утумнаах, дьаныардаах үлэтин үтүө түмүгэ буоллаҕа. Пенсия таххан олорон хаалан бараммын быллааны туохтаатым. Хайда эрэ тугунан эрэ дьарыктаныахха баар эбит, маннык мээлэ олорор куһаан баҕай. Конечно, сиэннэрбитин иин көрө сылдьабыт. Арай олорон хаалдыбыт. Онтон бэйэм бииргэ үлэлиир коллегаларбын, истиҥ дьүөгэлэрбин мунньаммын, арай мунньахтаатым. Уонна биһи тугу эрэ дьарыктаныаххайын, түмсүөххэйин диэтим. Онтон быллаана Марфа Дорофеева диэн подругалаах Туора Күөлгэ. Онно эттэ Туора Күөлгэ үчүгэй баайдык хахылыы танна чүөчэлэр бааллар эбит ээ диэтэ. Иннинэн дьэ биһи таксинан Туора Күөлгэ тиийдибит. Тиийбиппит наһаа үчүгэй аҕалыы таҥастаан бөһүүрэлэр диэн түмсүүлэр бааллар эбит. Кинилэр таҥастарын көрөммүт биһи ымсыырдыбыт аҕай. Бастакы хахылыы таҥаһы тигиннибит, алаһа диэн ааттанныбыт. Уонна дьэ кэлии-барыы оҕото буоллубут, ол таҥаспытын танна-танна, бирээмэ бу эбээлэрбит туох айылаах кэллилэр, бардылар диэхтэригэр дылы барыы-кэлии оҕото буоллубут. Онтон хаҕаламмыта биһиэнэ саха таҥаһын саха таҥаһын танныахха, саха таҥаһын үөрэтиэххэ уонна пропагандалыахха баар эбит диэн. Бу барыта кэлэр кэнчээри ыччакка анаммыт үлэ. Оҕолор сахалыы тыыннарын ыһыктыбакка, дириҥ культурабытын билэ улааталларыгар туһуламмыт. 15 сыл анараа өттүн санаатахпытына, кырдьык даҕаны наһаа түмсүүлээх этибит. Уонна билбэппит-көрбөппүт наһаа элбэх этэ. Ону ким тугу сатыырынан. Чэ миигин художник модельер диэн ааттыыллар. Ону дьэ бастаан мин туохтаатым. Биһи ансаамбылбытыгар хайаан да биир таҥас баар буолуохтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына сон толкуйдаатыбыт. Онтон кыбытык диэн баар эбит. Мин хаһан да кыбытыгы тигэн көрө иликпин. Дьэ, кыргыттар бары онтон-мантан ээ маннык буолуохтаах маннык буолуохтаах этэ диэми дьэ бары киирдибит. Только хоммут хайдах буоларый? Дьэ миэхэ сүктэрилиннэ. Дьэ мин уруһуйдаатым, уруһуйдуур киһибин. Эскиз оҥордум. Уруһуйга наһаа үчүгэй. Тугу баран сыбыаха. Онтон иистэнээри гыннаххына иис технологията оло атын буолар эбит. Массыына мээнэ тикпэт, холобура улаханы. Аны буллаҕына улахан аҥаарын биһиги барытын илиинэн тиктик. Кыбытыгы. Аны кыбытыгы биһи хас тикпиппит буола ааҕан суоттаабыт 430. Наһаа нэргэлиэ. Бу комплекка барытыгар киирдэ. Алаһалар аны эдэр эбээлэри түмэн бэйэлэригэр сыһыаран Утум алаһалар диэн түмсүүнү тэрийбиттэр. Этэргэ дылы утум көлүөнэ ситимэ салҕанар. Биһик баҕабыт диэн кинилэр тахтарын салгыыр. Кинилэртэн элбэҕи үөрэнэн иискэ, кинилэр сатыыр сатабылларыгар барыларыгар үөрэнэн, кинилэри салгыыр инниттэн тахса буоламмыт биһиги бу Утум алаһа диэн аатынан кинилэр сүнньүлэринэн киирбиппит. Уонна оттон бу билигин ити пандемия туран үчүгэйдик түмсүбэтибит. Дьэ бу, бу кэнниттэн биһиги дьэ кинилэртэн уопут ыламмыт кинилэр курдук эмиэ түмсүбүтүн дьэ хайыахпыт диэн эрэннэрэбит. Бу курдук иистэнньэҥ эбээлэр күннээҕи түбүктэн быыс булан кэскиллээҕи кэрэһэлии туппуттар. Инникитин да айар-тутар баҕалара элбэх. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Саҥа күнүнэн сөтөгүл күндү биһи көрөөччүлэрбит үүнэр күнү үтүөннүн эрэ сомсон биһиниин тэҥҥэ бииргэ буолун диэн ыҥырабыт уонна биэриибитин салгыы ыытабыт биһиги бастакы ыалдьыппыт кэллэ. Кудуттан икки сылдьыппыт кэллэ. Кэллэ ол курдуттан биһиги биэрибит саҕын тэппиппит ол курдук бүгүн аан дойдуга метеорология күнэ маныхаттан дьэ аан дойдуга туох уларыы тахса турарын биһиги бүгүн хасыт деми билиэхпитин баҕарабыт маныаха Россия наукатын академиятын Сибиирдээҕи салаатын биология кыһалҕаларын уонна криолитозона үнүстүүтүн научнай үлэһитэ Роман Петров биэхэ ыалдьыттыыр Роман түһэ садына. Отон билигин кэлин кэмҥэ дьэ бу климаппыт уларыйан эрэр аан дойдуга дьэ ириэри күүскэ бара турар диэн элбэхтэ этэллэр. Ити төһө оруннааҕый? Оттон биһи уопсайынан биһи станция үлэлээбитэ 1991 сылтан саҕалаан 30 сыл буолла. 30 сыл кэтээн көрөбүт. Халламмыт уларыйыытын, ирбэт томмутун чэйэбит, кыыллары, көтөрдөрү барытын көрөбүт. Туох хадах уларыйыы баран иһэрин. Билигин эттэххэ халлаан хылыйыыта дииллэр. Бары үксүн хылыйар курдуктан саныыллар. Ону биһи халлаан уларыйыыта диэн чопчулукпутун баҕарабыт. Ол диэтэххэ ханна эрэ хылыйар, ханна эрэ тымныйар. Холуур былырыын хайын от ыйыгар Верхоянга 38 буолбута, Чокурдаха 32 буолбута. Ол буллары температурный рекорд диэн олоҕуран киирэ сылдьар климакка. Ото хобор дьэ тымныыбыт даҕаны мэһэнэхпэр кыһыҥҥы өттүгэр хадары көспүт курдук. Биһи хобор турукку кэмҥэ дьэ Өймөкөөн, Томтор диэн тымныы дьиэбэхтэ билигин хобор дьэ Таатталар диэкки хадары олох эмиэ температурный рекорд буолла да ол диэкки. Антон буоларын буолар гынан бар ити эмиэ хамсааһыҥҥа киирэр. Ол кыратык саҕарыйда гынан баран төттөрү иһин бир Верхоянга Өймөкөөҥҥө төннүөҕэ. Онтон бу маннык халлаамыт инник хылыйыта биһиэхэ бу ирбэт тоҥмутугар хайдах дьайар? Ирбэт тоҥу кэтэн көрөөччүлэр холобур Аляскаҕа кинилэр этэллэринэн, кинилэр чинчийиилэринэн 200-300 сылынан ирбэт тоҥ суох буолуо дииллэр. Гынан баран биһи саха сиригэр ирбэт тоҥмут оттон атын-атын. Тыаҕа атын, алааска атын. Холобур тыа буоллаҕына кыратык ирбэт тоҥу көмүскээн туох да буолуо улахан уларыйыы. Алааска буоллаҕына уларыйар бары тураллар. Амма да ыллахха бир уларыйар уже Ото бу күнү дьылы кэтээн көрөр станция 1991 сыллаахтан номнуо 30 сыл 30 сыл Онон эһиги өссө бу үлэҕэ туһунан эмиэ кэпсиэҥ да. Кэпсээн. Биһи станцияларбыт аан дойду таһымнаахтар. Уопсайа түөрт станция бар. Саха Флакс нет диэн ситимҥэ киирэн турар. Биһи салайааччыбыт Максимов Трофим Христофорович күүскэ үлэлээн билигин 30 сыл иһигэр биэһин икки аан дойду бырайыагыгар 18 дойдуну кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Бу соторутааты билэргит курдук Россия Академиятын наукатын президена кэлэн аат барда. Киһиэхэ буллаана хаҥа проегы билисиннэрдэ. Ол туох проегы? Ол проект буллаана природный коллайдер криолитозоны диэн ааттаах. Коллайдер диэн бары туох физика өттүгэр өйдөбүллээх тиһандылар дьоннор ону коллайдерынан билигин улахан проекттар ааттыыллар. Олор биһи станцияларбыт икки да 1100 километр ылабыт. Ол сиргэ халлаанга таҕыстахпына буол космофизиктары эбэммит 600 600 километрга тахха спутниктарынан деген. Бэйэ булааны бэйэ үлэбит тохтообут кыһыннары сайыннары бары турар. Олор билигин бу ый аайы салгын образецтарын хомуйабыт, хаарбыт халыҥ кээмэйдии турабыт, прибордарбыт үлэлииллэр, дандардарбытын мунньан статья хуруйан хайаан Наһаа интэриэһиргиир. Хобу маннык киинэ устааччылар хобу киинэ устааччыларыгар бу манан сыһыгын бу манан сыһыгын диэн көрөллөр. Ляпы диэн көрөллөр дии. Онтон хобур бу итинник сири дойдуну, буору, ирбэт тоҥу, халлааны кытары үлэлиир киһи хор күннээҕи олоххо чор амаан эмиэнник олох оҕустара дьарым буолда маннык бэрэ бынаалыйбытлаата өйүүн тымныы буолсуйун диэн Хоһорунну кэтээһиннэр бааллар да. Атын биһи билгэ хатан билгэлээпит биһэр сабалаан эрэ көрөппүн хадда хуларыы барарын онно бу чугас бу хайын хаддах буоларын игин хатан атыа кыам хоох гынан баран син норматтан сабалаан эрэ көрөбүт. Ото чахчы түмэһинэх барыта бу чопчу күнү дьылы этэргэттэн эһиги бу научнай академия быһыытынан төн биэрэр даанайгытын дьэ барытын учуоттуулар буоллахтар. Учуоттаан антугу буола даанайдар барыта моделирование киирэллэр. Европа, Жапон омуктар биһин даанайдыбытынан тутталлар, нучалар дааны Росгидромет дааны туттааччы биһин даанайбытынан. Ото сыл иһигэр элбэх муннулунна. Тайха, тундра түнэн көрдөххө аны биһиэнэ буоллаҕына аан дойду таһымнаах буолан дааннайдарбытын омуктар эмиэ биэлэрин кытта тэннэн көрүөхтэрэ сөп. Ото тоочуни тас дойдуларга кытары тэҥҥэ бүгүрэлэммит оттон аан дойдуга барар уларыылары кэтиир. Оннук. Онтон бүгүн метеорология күнүн хайдах бэлиэтээр дьаҕдый туох тэрээһиннэр буолаллар? Эмиэ станция отаха прибордарбын көрүөм, дааннайдарбын ысыахтаахпыт. Үлэ бара турар. Оннук ото күннэтэ бара биллэн турар аан дойду таһымыгар, ситимигэр үлэлиир станция буоларын быһыытынан оттон биһиэхэ ти курдук үлэ мэһэнэх бар хаҥа дьылда түүн тохтооботор буолуо дии. Оттон хобур маннык бу итии эбэтэр бу тымныы маннык хотуллаах буолуоҕа диэн хабаҕалыгыт дуо? Сабаҕалаан буолла дии. Холобур тундраны ыллаха. Хас балтара градус итии таҕыстана бачча углекислый газ, метан, парниковый газта тахалларын барыт кэтэн көрөбүт. Онтук барыта модельларга киирэн хуоттана турар. Холобур бу билигин айылҕабытын харыстаабакка аһары туттан хайаан оттуктары эмиэ выбростарын тохтоппотохпутуна төһө ирэрин көрөбүт барытын. Улус хадары интриһини баайуле хадары киһинник били этэргэ хадары мele көстүбэт эйгэ курдук буолла ди биһиэхэ. Хасырдай биһиги дьыл күн дьыл туругун уларыйыытын туһунан ааҕабыт ааҕабыт онотон ис дьиҥэр киирдэххэ тон эмиэ бэйэтэ олус интриһинэй уонна бэйэтэ туспа Маннык тосехөбүй наукаҕа туһалаах буоллаҕа дьонон саха сатаабата суох диэн мээнэҕэ эппэттэр онон айта баһа научный станциярга бараһа дьарыҥ ду хадүрүлэри көрө көрө бараһа дьарыктанаада Тараман бүүнэс биһэкэлэрин чытаабыкара яха махтанабыт оттон метеорология күнүнэн эйинде херидэн бу салааҕа үлэлиир дьоҥ эргэҕэ дэбитин тиэрдэбит үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри. Онтон биһиги сүүрбэ сыл хүбэ биирис үйэҕэ диэн рубрикабытын салгы таһаарыахпыт этэ ол курдугуттан бу эйгэттэн интэриэһинэй чахчылары кэпсиибит бүгүн үйэлээх үгэспит ыһыах туһунан сиһилии билсэбит. Ыһыаҕы республика таһымыгар 2006 сылтан бэлиэтиибит. Онтон ыла саха норуотун сайыны уруйдуур күнэ Россия саамай маассабай, көстүүлээх национальнай бырааһынньыгын ахсааныгар киирэр. Ыһыах кэмигэр үгэс буолбут оһуохайга 15 тыһыынча сахалыы таҥастаах-саптаах дьон кыттан Гиннес рекорда олохтоммута. Сыл ахсын Олоҥхо ыһыаҕын киининэн өрөспүүбүлүкэ биир улууһа буолар. Уонунан тыһыынча дьон ыраахтан-чугастан мустар, саҥа аал маһы көрөр, оһуохайга кыттар, ыһыах маанылаах аһын-үөлүн амсайар, кус быһыйдар, күүстээхтэр спортивнай күрэхтэргэ кыттан күүстэрин холоноллор, илин-кэлин түсүһэллэр. Ыһыах Саха сирин брендэ буолла. Сайын ахсын Россия, тас дойду ыалдьыттара кэлэн ыһыах түһүлгэтин сөҕө-махтайа көрөллөр. Онтон былырыын сайын бу пандемия кэмигэ буолан ыһыахпыт, биһиги оттон бүттүүн хаха норуота, биһиги хаамай кэтэһэр бырааһынньыкпыт, ыһыахпыт буолбатаҕа хомойуох иһин. Онтон быйылгы сылга буолар дииллэр дии уонна бу Өлүөхүмэҕэ Олоҥхо ыһыаҕа эмиэ ыытыллыбатаҕа көһөн биэрбитэ. Быйылгы сылга оттон бэйэтэ бу өҥ быйаҥнаах Өлүөхүмэ сирэ быйыл дьэ ыһыахтыыра буолуо, ыһыахха ыҥырара буол диэн эрэнэбит. Ону кыттан дьэ бу билигин ыарыыбыт уҕараан, тобу өҥ сирдээх буордаах Өлүөхүмэ дойдутугар бу хайын бэс ыйыгар көрсүөхпүт диэн биһиги эрэниэххэ. Онуттан былырыын наһаа оттон төрүкү буолбатаҕа буолбатах оттон куйаар химитииминэн биһиги ыһыахтаабыппыт. Онуттан куйаар хитиминэн бырааһынньыктыыр хаддара хоччото суох курдук. Оттон маныаха дьэ быйылгы сыл бастыҥ аҕата диэн күрэх туһунан биһиги биһиги сиһилии билсиэхпит. Ол курдук Саха сирин ааҕаларын лигата общественнай түмсүү толорооччу директора Петр Черкашев бүгүн хастар биһиэхэ ыалдьыттыр. Петр үтүө хастарынан. Үтүө хастарынан. Дьэ бу сыл бастыҥ аҕата диэн күрэх хаһааҥҥыттан ыытылларый уонна быйылгы сылга туох уратылааҕый? Онтон биһи бу Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ Айхал Иванович Габышев салайыылаах бу конкурса бу быйыл хаҕалаатыбыт. Бу аҕа күрэҕиттэн олус атын. Олор аҕа күрэҕэр спортивный оҕус болар дии. Бу манна булаана дьиэ кэргэн, таптала, дьоло, ол ону маннык тысыала хоругоннук диэн. Ону таһынан онтон аҕа нуччалыы статуһун өрө көтөҕүү. Оннотон бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕотун кытта ыкса ситимнээх буолуутун туһугар оннотон биллэн туран чөл олоҕу пропагандалааһын болар. Оннуттан кыратык билсиһиннэрэн хардатан кэпсиир буллахха бу хаҕаламмыта номно кулун тутар тохсус күнүттэн уон төрдүс күнүгэр дылы бу нэһилиэктэр бэйэккэрдилэригэр аҕалар күрэхтэһэллэр. Ол онтон кыайыылаахтара улууска тахсаллар. Уон бэһистэн бу хүрбэккискэ луолуктаахап бэҕээҥҥэ ылы. Ол кыайыылаахтара манна дьэ республикаҕа кэлиэхтээхтэр. Онуттан биһи эрдэттэн барытын саайпытыгар даҕаны инстаграммытыгар инстаграммыт Лига отцов Якутии ол оннуттан барытын балаһыанньатын таһаарбыппыт. Тун биллэн туран хахабы сиригэр олус үчүгэй маннык кыахтаах оннуттан үчүгэй аҕалар бааллар. Ол ону дьэ биһи бу быйыл баһаарыахтаахпыт. Ол курдуктан муус устар үһүс күнүгэр заявкалары ылабыт, онно аҕа күнүн көрсө муус устар төрдүс күнүгэр кыайыылааҕы баһарыахтаахпыт. Онон биһиэхэ дьүүллүүр сүбэнэн көмөлөһүөхтэрэ Министерство культуры, Министерство Минтруд уонна Минмол представителлэрэ кэлэннэр кыайыылааҕы баһарыахтара. Ханнык көрүҥҥэ күрэхтэһэллэрий холобура бу? Бу онно биһиэнэ бу пандемияны сибээстээн холобур ханна даҕаны кими даҕаны түмпэтибит, ыҥырбатыбыт, барыта маннык тунчил заочно барда. Ол оннуттан бэйэлэрэ хахылыы таҥастаах, маннык бэйэлэрин билсиһиннэрэллэр, визитка, оннуттан туох диэбит бу дьиэ кэргэн түөрт номинация баар буолар сөп. Бастан туран улахантан сүрүн кыайыылаах абсолютный диэн ааттааппыт, ол онно улаана 100 тыһыынчанан уу хаччынан наҕараадаланыктара. Ону таһынан түөрт номинация бар буолуоҕа. Лучший отец семьянин диэн, активный отец диэн, оннотон талантливый отец, онно общественный деятель диэн. Бу оттон түөрт номинация эмиэ үчүгэй умнуллубат кэрэбэлиэ маннык сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Онуттан аҕа күрэҕиттэн уратыта иэн ити быһаардым, онуттан дьонноруттан буккуллубаттарыгар билим даҕаны күрэхпит буола турар, заявканы үһүс сыһыладылар ылабыт. Онуттан көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабын. Холор мен ханнык эрэ аҕа кыттыан баҕарар буллаҕына заявка биэрэн сөп диэн. Заявка биэрэр, аха. Онтон билин уже хин номно хастати активный улустарбы холор Уус Алданнар, Ньурбалар олус көхтөөхтөр. Кинилэр онтон туох тэрээһин боҕото буолан онтон күрэхтэһэ хаһадьаллар. Онтон дьэ бу бүгүн бүгүҥҥүттэн хаҕалаан заявкаларын ыытыахтара, оннуттан дьүүллүүр сүбэбит кыайыылааҕа төрдүс сыһыалааҕа биллэриэҕэ. Ото биллэрин курдук муус устар төрдүс күнүгэр хаха иһигэр аҕа күнэ бэрэтинэр манныхаттан бу күҥҥэ иһиэттэрэ эмэтоттон дьэ сыл бастыҥ аҕата ким буоларын биһиги түөрт номинациянан ааттыахпыт. Оттон чахчы даҕаны итинник күрэхтэр бу аҕа оруолун үрдүтэргэ ыытыллар үлэ быһыытынан буоллаҕа дии. Онтон атын тэрээһиннэргэ тохтуур буолха Петртон өссө туох атын тэрээһиннэр бааллары биһиэхэ лигаҕа тиһинэ. Оттон биһиэхэ бу кэмҥэ дылаттан олус элбэх ити им эппитин курдук аҕа оруолун өрө көтөҕүү ыаллаах уруктаах. Аҕа да күрэҕэ баар, бынна холобур хоһооннор дьиэ кэргэниттэн биһи маннык бигэ туруктаах буолуу туһугар эмиэ ыаллаах уруктаах конкурстар эмиэ боҕото ыытылыннылар. Бу пандемияҕа холобур тохтоон хаалбаккабыт барыта Инстаграм нөҥүө заочно ыытылыннылар. Это чахчы даҕаны бу бу аҕалар эмиэ түстэн түмсэннэр өссө сиийэ сиин тэрийэллэр. Биһиэхэ 2007 сылтан тэриллииппит, ол тухары икки съезд оҥордубут, 2007 сыллаахха, онно 10 сыл буолан баран 2017 сыллаахха буолбута. Ото бу чилиэҥитигэр хас чилиэннээххитий бу лигаҕытыгар уонна эдэр аҕалар иин бааллар да? Онтон биһиэхэ оттон омуннаабакка эттэххэ хаха ириэн хаам улахан түмсүүбүт диэн этиханаада хэп то дэрген буллаана хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии улууска, хас биирдии онноор бу куорат детсадтарыгар, оскуолаларыгар маннык совет отцов диэн бар. Олор да кыттыһар буолтар. Олор бары кыттыһаллар, олор барыттан бары еще баты маннык бииргэ үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оттон бу лига хобур ити аҕа оруолун дьэтийэн тобу дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутугар улахан болҕомтону ууран оҥоһуллар буоллаҕа дии. Оттон хахабы сиргэ кистэр буолбата хобура аҥардас саҕалар диэнэр баалар. Аҥардас саҕалар хайдах үлэлээҕит? Аҥардас аҕалар кытта эмиэ ыксыллэһэбит. Хомойуох иһин билигин аҥардас аҕалар хаха иһигэр бүгүҥҥү күҥҥэ статистиканан 8300 тахса аҥардас аҕалар. Оннуттан оннук курдук аҥардас соҕотох ийэлэр өссө элбэхтэр. 68 тыһыынча. Бу күрэххитигэр сүрүннээн аҕа тугун көрөҕүтүй бу күрэххэ? Холобура, Бу күрэххэ Онтон эппитим курдук номинацияларбыт бэйэтэ этэ сылдьаллар. Холобур, общественник, талааннаах, активнай диэннэр холобур. Ол оннуттан жюриларбыт бэйэлэрэ көрөн баһарыахтара. Оннуттан биһи онон кыттыспаппыт. Барыта нуччалыы тахантан справедливо, открыто, прозрачно болуга. Дьүүллүүр сүбэгин бар да? Дьүүллүүр сүбэбит оттон ол Минкультура, Минтруд, онно Минмол представителлэрэ буолуохтара. Петр оттон билигин дьэ бэр оттон дьиэ кэргэҥҥэ оттон хороҕор маннык ийэлэр быһаарааччылар дии. Бэрэ хабытын кытыннарарбыт ту диэн тук билигин дьэ чэйдии олороннор күөх экраны көрө олороннор аҕаларын эн кытыннар тоҕолор оҕону иһин диэн дьэн хоруйсуу буолуохтаахта маныаха да хайдах булалларый? Ханна эрийэллэрий ду хуруйалларый ду? То биһиэхэ Лига отцов ИКТ диэн өссө төгүл санатабын инстаграмнаахпыт. Ол онно барыта бар, сайтпыт эмиэ онно барытын ыйбыппыт. Оннуттан биһиги адреспыт Кирова 18, блок Б диэн бизнес-центрга ТРК Туймаадаттыгар бар. 11 этээскэ 11.07 диэн кабинекка барбыт. Бу манна хобурте Лига отцов ЯКТ диэҥэ бу хобурте Инстаграм симигэр хайыы буламмын киирдим. Маны төнте күрэх условиятын көрдөхө манна хим бир туу гыныахтааҕы диэн хими долгуйар буолахтара дии хобурана аҕалара хобур чэй олорон кыратык маннык соһуйан бабатты буолуохтаах маны хача туох наада диэҥэ онна бу күрэххэ кини визитка оҥоруохтаах ыспат буолахпына уонна бу манна биир этабынан эмиэ дьиэ кэргэн этаба диэн буолар курдук бу дьиэ кэргэн ыстааһа оҕо ахсаана онон дьиэ кэргэн туох үгэстээҕий онон оҕолоргут туох ситиһиилэрдээҕий бу маны ситиһиилии билиһиннэрэр эбиккин уонна биллэн турар дьэ нэһилиэк оройуон өрөспүүбүлүкэ общественнай олоҕор төһө көхтөөхтүк кыттарын туһунан дьэ кылгастык сырдатан эмиэ хуруйан ыытыахтаах. Оччотугар эһигиттэн дьэ ким эрэ бу биһи көрөөччү отлоруттан эһиги дьиэ кэргэҥҥит аҕата сыл бастыҥ аатынан буолан сөп. Силигулитон бу Петр Ехе хасыр да кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Эн бэйэҥ көхтөөх паайыгын дии бу интернет ситимиттэн да көрдөххө устудьуоннуур хаҕыттан бу общественнай көҕүлүүр үлэлэргэ олус кыттаҕын. Оны бэйэҥ аҕа буллаан дии. Хас оҕолооххунуй? Кыста оҕолоохпун. Онтон ол иһин дьэ чулуу ыччаттар кэлэннэр үлэлээннэр бу биллэн турар аҕа оролун дэтиигэ билин үлэни ыыталлар. Петр бүгүн хаста да биһэ кэлэн ыалдьыттаабы кэлэн махтанабыт айыллаҕа тиһилэри онуттан бу курдук аҕалар түмсүүлээх буола туралларыгар. Күндү көрөөччүлэр кыра тохтобул кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Сахабыт сирэ сарсыардата сааскы сандаархай Сарсыардата үүмүтүнэн күндү көрөөччүлэрбитин биһиги оттон уруйдаан-айхаллаан биэриибитин салгыы ыытабыт. Саҥа чааска үөрэ-көтө үктэнэбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Эһиниктары билгэ буолабыт Айта Константинова. Уонна Михаил Сергеев. Биһиртэн биэрибитин салгыбыт, ол курдук дьэ бүгүҥҥү кулун тутар хүрбэ хас этэ хүрбэ үһүс күнэ. Бу кулан бараакын хүрбэ үһүс күннээҕи күн бүтүөр дьэ биһиги саҥаны, сонуну, саҥа солун былааннары туруоруммут хайаан даҕаны кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх буолуоҕун диэн биһиги көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Онуттан көрөөччүбүтүгэр биһиги сонуннаахпыт, үөрүүлээх. Ол курдук биһиги биэрибит бастакы хаҕынтыгар эппитинэн федерацияҕа кыайбы хоппут буоллахпытына, өссө эбиитин Весна на НВК диэн акциябытын үөрэ-көтө, долгуйа көрсө биһиги күн ассыҥаттан биһи компаниябыт улуустарга НВК саха күннэрин биллэрэр. Онтон Илин эҥэргэ бу телевидение Радио үлэһиттэрэ. Радио ыытааччылара, үлэһиттэрэ бараллар. Онна онтон Бүлүү эҥэргэ эмиэ эмиэ оннук кыттыгас бөлөхтөр барыахтар. Оттон күн хастын биһиги бу Эҥсиэли хочотугар, Нам сиригэр-уотугар эһигинниин көрөөччүбүтүн кытары көрсүөхпүт, ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, ыллаан, туойан ааһыахпыт. Онон бу көрсүһүүгэ кэлээрин диэн эһигини барыктынарабыт. Уонна оттон Ол кэнниттэн нөҥүө күнүгэр биһиги Уус Алдаҥҥа, онтон Чурапчы, онтон суббота күн Тааттаҕа Ытык Күөлгэ көрсүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр биһигини көрөр эбит буоллаххытына, эһиэхэ тиийдэхпитинэ, хайаан даҕаны биһини биһиэхэ кэлээрин диэн ыҥырабыт, биһини кытта көрсүһүүгэ. Онтон бэйэҕит санааларгытын, сонуннаргытын үллэстиэххитин сөп биллэн турар хас биирдии көрөөччүбүт туох эмит саҥаны, сонуну көрүөн, истиэн баҕарар, маны эһиги санааларгытын биһиги бу көрсүһүүлэргэ түмүөхпүт. Билигин күн-дьыл туругун отон билиэн баҕарар дьоҥҥо эһиэхэ анаан күн-дьыл туругун бисэргитиэр ыҥырабыт. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга хүрбэ 4 сүрбэ аҕыс, күнүһүн 15 17 градус тымныы, илин эҥэр хүрбэ 2 хүрбэ аҕыс, күнүс 14 сүрбэ, соҕуруу хүрбэ 3 сүрбэ 5, күнүһүн 14 18, Бүлүү хүнүнэн 26 30, күнүһүн 18 22, Өлүөнэ алын тардыытынан 24 28, күнүс 20 22 градус тымныы, арҕаа улуустарга 27 34, күнүһүн 17 20, Халаman дигэр улуустарыгар 16 27, күнүс 12 23, Дьааҥы улуустарыгар 22 26, күнүс 17 19, Хотугулар улуустарга 28 35, күнүс 24 25 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 30 градус тымныы, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ. Күнүс сата куораппытыгар хотугулар аттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэ түргэннээх тыаллаах. Күнүскү температура 17 19 градус тымныы. Күлүм, күлүм күнтэн күүстэ уохта ылыныан диэх ылыныахха диэн туран биһиги билигин сирин республика сирин соннорун көрүбүт ыҥырабыт. Дорооболоруҥ эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Аан дойдуга бастакынан регистрацияламмыт хоруна хамсыгын утары бэриллэр Спутник Ви вакцина партията Сербияҕа тиийиэҕэ. Бу туһунан Россия салалтатыгар инновацияҕа уонна технологияҕа эппиэттээх министр Россияны кытта бииргэ үлэлииргэ правительство иккардыларынааҕы кэмитиэт баһылыга Ренат Попович иһитиннэрдэ. Санаттахха, олунньу ый үһүс күнүгэр президент Владимир Путин Сербия баһылыга Александр Вучичы кытта төлөпүөнүнэн Балкан Республикатыгар миэстэтигэр препараты оҥоруу туһунан кэпсэппитэ. Бу түмүгэр Вучич Россия специалистарын көмөтүнэн Сербия объектары тутуоҕа, итиэннэ бэйэтин вакцинаны оҥорор буолуо диэн бигэргэппитэ. Сербияҕа 20 мөлүйүөн доза вакцинаны оҥорору былаанныыллар. Ньурба улууһугар 2020, 21 сыллар үөрэҕирии сылынан биллэриллибиттэрэ. Ньурба улууһун делегацията Казань уонна Москва куораттарга оҕо уһуйааннарын үлэлэрин, үлэһиттэрин конференциятыгар кыттыыны ыллылар уонна Госдума депутатын Галина Данчикованы кытта көрүстүлэр. Мунньахха эдэр педагогтар хамнастарын кээмэйин үрдэтии, үөрэх кыһаларыгар медик штатын көрүү туһунан дьүүллэстилэр. Ньурба улууһугар 47 уһуйаан үлэлиир, Муниципальнай тэриллиигэ Саха сиригэр аан маҥнайгынан пилотнай бырайыак чэрчитинэн улуус уонна нэһилиэктэр таһымнарыгар ийэ хапытаалын олохтообуттара. Төрдүс оҕону төрөппүт ыал ийэтигэр сүүстүү уонна 25 тыһыынчалаах төлөбүрдэр көрүллэллэр. Олус үчүгэй, интэриэһинэй, сэргэх көрсүһүү буолан ааста. Галина Кентьевна биһи кыһалҕабытын исиһиттэн билэр, кэккэ сүбэлэри биэрдэ. Салгыы бу үлэни бу баар кыһалҕаны быһаарыыга үлэлэһиэм диэн эттэ. Онон биһи бэйэбит өттүбүттэн өссө туһааннаах этиилэрин ылынаммыт бэйэбит бэйэбит тухтар этиилэрбин өссө ыытыахтаахпыт. Бүлүү улууһугар Сэбиэскэй Союз геройдара Николай Кондаков, Алексей Миронов, Николай Степанов, Аҕа дойду сэриитин уһулуччулаах снайпера Дмитрий Гуляев бириистэригэр булдьа саанан ытыыга республикатааҕы турнир буолла. Күрэхтэһии барыта 127 бэргэн спортсмены түмтэ. Ол курдук, газ баллоннаах уонна буруһууналаах пневматика сааларынан ытыыга 10 улуус хамаандаларын кырыга харахтаах ытааччылара күрэхтэһиигэ кытыннылар. Ирдэбил быһыытынан курупааскы уонна тииҥ көрүҥнэригэр ытыыга күрэхтэстилэр. Манна курупааскы көрүҥэр тэрийээччилэр электроннай сыаллаах стендэлэри туруордулар. Күрэхтэһиигэ күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаахтык ааста, сорох спортсменнар туран эрэ ытыыга 38 очкону ыллылар. Манна даҕатан эттэххэ, Бүлүүгэ аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир тиир баар буоллаҕына, геройдар бириистэригэр анаммыт күрэхтэһии бүтүн Россиятааҕы таһымнаах буолуоҕа. Күрэхтэһии биһиги улууспутугар уже төрдүс төгүлүн ыытылынна. Республиканский масштабта манна главный судья Иван Маркович Гурьев үрдүк тэрээһиннээх тик ыытарга ыытан куруук дьон биһирэбилин ылар. Бүлүү ыччаттара манна күүскэ эрчиллэн эрэллэр, бу кэлиҥҥи сылларга уонна кэккэ улахан ситиһиилэрдээхтэр республикаларга. Биһиги эдэр спортсменнарбыт инники күөҥҥэ таҕыстылар уонна пьедестал үрдүк чыпчаалын барытын ыллылар. Онуттан бу күрэхтэһиигэ биир сонун биһигини үөртэ курдук бу Бурятияттан кытта кэлэн кытыннылар. Бу аата Бүлүүбүт улууһугар ытыллар турнирга историята кэҥээн иһэр. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, сотору кэминэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Кэллиэкэбитигэр Павел Никифоровка иһитиннэриҥи махтанабыт. Бу курдук республика сөрү эһиги биһиги ханаалбытыгар уонна нвк дефис онлайн точка ру диэн сайтка киирэн билсиэххитин сөп. Онуттан Инстаграм ситимигэр биһиги НВК Саха уонна Якутия үрбэт үөттэн аккауннарга эмиэ киирэн билсиэххитин сөп. Көҥүс тиһилээх буоларыгар гороскобу көрөҥҥүт, дьэ көҥүтүн халайтараҥҥыт, болҕомтолоохтук көрөргүт ыҥырабыт. Хой бэлиэлээхтэр. Үпкүн хаҥатарга табыгастаах күн, бааҥҥа үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир дьонтон сүбэтэ ыл диэн сулустар эйэхэтэллэр. Кумааҕы үлэтин атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күнү дуоһуйа сынньанарга, доҕотторгун көрсүһэргэ аныаххын сөп, туругун үчүгэй, онон үгүһү ситиһиэҥ, чугас дьоҥҥор күүс-көмө буол. Игирэлэр, бу күнтэн ыла санааҥ тосту уларыйыа, бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ. Таах харчыгын бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама. Араак бэлиэлээхтэр, бу күн улаханы былааннаама, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо. Киирэр этиилэртэн аккаастаныма, бэйэҕэр таҥас-сап, киэргэл атыылаһан сүргэҕин көтөх. Хахай бэлиэлээхтэргэ тулуурдаах буол диэн сулустар этэллэр. Үүнүөхтээх түгэни ыксатыма, барыта бэйэтин кэмигэр буолуо. Үлэҕэр балаһыанньаҕын бөҕөргөт, быһаарыныы ылынаргар бэйэҥ уопуккар эрэ эрэн. Кыыс бэлиэлээхтэр улахан атыы оҥоруоххун сөп, барыстаах кэпсэтии күүтэр, чугас киһигинээн сыһыаҥҥыт тупсуо уонна бөҕөргүө, бэйэ-бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ уонна эрэниҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күннээҕи кыһалҕалары быһаарарга сылдьыаҥ, Олус элбэҕи бэйэҕэр ылыныма, сорох үлэни атын дьоҥҥо үллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр күүһүҥ-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ. Ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан. Таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйар, онон киэһэни бииргэ атаарарга дьулус. Охчут бэлиэлээхтэр үлэҕэр ситиһии күүтэр, эн санааҕын кытта салалтаҥ сөпсөһүү, этиигин өйүөхтэрэ, көһүппэтэх өттүгүттэн харчы кэлиэ. Чубуку бэлиэлээхтэр тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн, бииргэ үлэлиир дьонуҥ санааларын иһит, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн, дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьыттат, биитэр бэйэҥ аймахтаргар сырыт. Бу аймахтыы сыһыаны бөҕөргөтүө уонна кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Балыктар, болҕомтоҕун чугас киһигэр уур, төһө кыалларынан кинилиин элбэх бириэмэни атаара сыта. Үлэ өттүгэр тохтобул баар буолуо, саҥаны саҕалыыр табыгаһа суох күн. Саһарҕалаах саҥа күҥҥэ дьэ Сандария үөрүөххэ-көтүөххэ, онутан биэриибит салгыы барар, биһиэхэ билигин дьэ эмиэ олус элбэх интэриэһинэй устуулар баар буолуохтара. Ол курдук, дьэ күннэтэ бу дьиэ хаһаайкаларыгар көмөлөһөр, биһиги то көмөлөһөөччүбүт сүүрэ сылдьар пылесос кытта баар буолла. Аныгы олохпутуттан олохпутугартан абы аныгы техника хайдыыта бу курдук дьайан оттон дьиэҕэ уокка күүс кэмэ буолар инник техникалар кэлэн иһэллэр. Оҥордас ол сууйарын да бар, ылытарыҥ да бар. Хотору эн оннугар буһаран биэрэрэ буолуо. Ол наһаа шей буолуо этэ. Дьата иһиппин да һууйар, аны билигин үлэбиттэн олороммун маннык түлпүөмүн баттаатахпына киэһэ үлэм кэнниттэн кэлэрбэр дьиэм ып-ыраас буолар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Ото бу курдук робот пылесоһу хайдах сөпкө талыахха сөбүй уонна туох функциялаах буолалларый? Бу туһунан кэлэстэбэт. Үтүө күннэн билигин минһиэхэ хайдах робот пылесоһу талыахтаахпытын, онно туохха сүрүн болҕомтону ууруохтаахпыт туһунан кэпсиэм. Эһиги иннигитигэр бу икки хаамай топовой модельлэр буолаллар. 13 тыһыынчаттан хаҕалаан 10-тан тахса араас модель робот-пылесос баар. Олортон бу икки хаамай хаҥа онна более навороченный модельлери талан көрдөрүөхпүн баҕарабын. D9 онна S S6 Max V Roborock премиальный робот-пылесос. Кини бөҕөн 2 9 тоҕуһоннаах, бу хүрбэ 9 990. Онтон бу билигин иннибэр турар роботтар, кинилэр уратылара диэн робот барыта английскай да S буква курдук буманнык хуйар, онтон кинилэргэ S эбии Y-образный уборка бар. То есть биир хири кинилэр хаста да ааланнар ордук ыраастык хуйаллар. S-образныйдык, Y-образныйдык бэҕэтталан хуйтарыххытын хөп. Онна эссе биир хаҥа ураты робот-пылесос бар. Кини бэйэтэ бу бөҕүн ыраастыыр туспа станциялаах, эһиги бөҕө кытта контактаабаккыт. Робот обслуживайдыыр бириэмэтэ хуох дьоҥо аналлаах. Манна хас да күннээҥи хомуйбут бөҕүн барытын муһар, ыллыгыт, бырахтыгыт. Эһиги быылы кытта контактаабаккыт. Ол эрэн уун иһин биир бээҕит кутаҕыт. Робот-пылесос мостан эрэ хуйар буоллаҕына, бу курдук эссе современный беспроводной араас ручной пылесостар бааллар. Кинилэр хүрүннэрэ диэн маннык мостаны пылесостур насадкалаахтар, он таһынан угловой, щелевой, онна мягкая мебель насадката баар. Док-станциялаах, док-станцияны стенаҕа розеткатыгар иллигит, пылесостаан бүтэн бараҥҥыт, пылесос ылан холобур маннык ииттэххитинэн кини бэйэтэ иитиллэн киирэн барар, онно хас биирдии убор кэннигэр зарядтаах буолар. Кинилэр олус күүстээхтэр. Холобур, манна мягкая мебель насадкатын ииллим. Бу пылесос сүүрбэ тыһыынча паскаль мощностьтаах, то есть мягкая мебельтэн туох баар пылевой клещтэри түгэҕиттэн оборонулан ыраастыыр. Маннык астыбыт уонна быылын хөккүүбүт. Онтон бу курдук насадканан трудодоступный хирдэри араас шейлери пылесостуохха сөп. Бу курдук уһатаҕыт, массыынаҕа эмиэ дьаһадьыахха сөп, тоҕо этэр кини провода суох. Билиҥҥи олох ирдэбилинэн хас биир дьиэҕэ стиральный массыына баар, киһи илиитинэн таҥаһы мээнэ һууйбат, ол курдук билигин робот-пылесос оннук же популярный, наадалаах буолбут. Онон хайаан даҕаны олоҕу чэпчэтэр техниканы ылаҥҥыт туһанын, онно дьиэҕит куруук ыраас, чэбдик буоллун. Олус үчүгэй бу сэргэхтик бу пылесостар туһунан кэпсээтилэр, дьэ араас барыта баар эбит. Онон бэл диэтэр Хүүрэр пылесоска ымсыырбыт хаһаайкалар эмиэ болҕомтоҕо ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Оннугуттан хас биирдии биллэн турар дьиэҕэ-уокка ыарахан үлэни илии үлэтин хоббийар итинник техника хайдыыта биһиэхэ биллэн турар күннээҕи олохпутугар үгүс чэпчэтиини биэрэр. Онтон Саха Республикатыгар Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар бу чөлүгэр түһэрии отдела эмиэ күн-түүн үлэтин күүскэ үлэлэтэр. Бу кинигэ эргэрбитин реставрациялыыр халаа билигин хайдах үлэлии-хамныы сылдьарын кэлэр устууга көрүөххэ. Ыраах 1925 сыллаахха арыллыбыт библиотекаҕа бу сыллар тухары уопсайа 1 мөлүйүөн 600 тыһыынчаттан тахса араас кинигэлэр, хаһыаттар, бэчээт матырыйааллара хараллан сыталлар. Биллэн туран, дьыл-хонук бириэмэ хаамыыта тугу даҕаны аһыммат. Ол курдук эрдэтээҥи матырыйааллар номнуо эргэрэн, кэбирээн, чугаһынан сылларга сүтэн-симэлийэн хаалар кутталлаахтар. Биһиги дьолбутугар библиотека иһигэр уруккуну чөлүгэр түһэрэр, иккис тыынныыр, үйэтин уһатар соруктаах анал салаа баар эбит. Биһигитин үлэлиир үлэбит билигин «Спасем газету» диэн республиканскай хаһыаттарга электроннай библиотека киллэрэргэ анабыл программанан үлэлиибит. Ол курдук 19 сыллаах бу программа саҕаламмыта, оны 25 сылга түмүктэниэхтээх. Иллэрээ сылтан күн бүгүҥҥэ диэри былаан быһыытынан 1929 сылтан 60 сылларга диэри тахсыбыт хаһыаттары чөллөрүгэр түһэрэн, алдьаммыттарын абырахтаан электроннай библиотекаҕа киллэрбиттэр. Хаһыат атын бэчээт материалларыттан ордук күүстээх болҕомтоҕо наадыйар буоллаҕа. Хаһыаты оҥоруу усунан наһаа үлэлээх. Тоҕо диэтэххэ, хаһыат размера улаханын быһыытынан элбэх үлэни эрэйэр. Оннотон биһиги бу хаһыаты Именно кини информациятын сыаналыыбыт уонна книжный памятник быһыытынан даһыналаах буолар. Манна элбэх киһи олоҕун сфератын бартан хабар информация баар. Ол быһыытынан кинини үйэлэргэ, элбэх сылга хаалларарга биһиги консервационнай үлэ ити программа быһыытынан элбэхтик ыытыллар. Петр Николаевич библиотекаҕа үлэлээбитэ үһүс сыла буолбут. Үлэтин кэмигэр араас хабааннаах хаһыаттар быыстарыттан бэйэтин аҕатын интервьютун булан ылбытын туһунан, онтон да атын кэрэхсэбиллээх кэпсээннэрин кэпсии-кэпсии аа-дьуо үлэлээбитинэн барда. Аан бастаан кураанах маарыланы илиитигэр ылан хаһыат иннин-кэннин кичэйэн көрө-көрө өр сыллааҕы быылын ыраастыыр. Ол кэнниттэн арыый инчэҕэй маарыланнан урут килиэйдэммит сирдэри сиигирдэн наадата суох эттиктэрин ылаттыыр. Бу урукку хаһыаттарга холор костный уонна столярный килиэй диэн тутталлар, онтуйдар үрдээх кытаанахтык ылар. Бу холору быһыдьаллар бу. Ити килиэй хайаан даҕаны ылыллыан наада ити килиэй холор кислотный остатоктаах буолан сытыйыыга иһин түргэнник тиэрдэр. Өскөтүн хаһыат сирэйэ хайа барбыт буоллаҕына, ол сирдэринэн анал лиэнтэлэри сыһыарар. Лиэнтэ икки араастаах: халыҥ, ону суруга суох сирдэргэ сыһыарар уонна чараас, курдары көстөр буолан суруктаах сирдэргэ сөп түбэһэр. Бүтэһик уһугар абырахтаммыт матырыйааллары орун-оннугар сааһылаан, сииги киллэрбэт анал хоруопкаҕа уган баран архыыпка ыытар. Холобур курдук ылар буоллахха, сибилигин чөлүгэр түһэрбит хаһыата 1954 сыллаахха тахсыбыт эбит. Олус урукку, сөбүлэһиҥ. Ол эрэн Петр Николаевич балартан өссө уруккулары оҥорон кэлбит. Биһиги былырыын оҥорбута сүүһүнэн саастаах 1920 сыллаах хаһыаттарын оҥортообуппут. Онтубутутун 100 сыл сыттаҕа дии. Аны билигин өссө 100 сыл ытарыгар биһиги үлэ ыытабыт. Ааспыт үйэ кэрэһитэ буолбут хаһыаттара иккис тыын ыланнар кэлэр көлүөнэҕэ бигэ туруктаах тиийэр дьылҕаламмыттарыттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Эситүгүлүтэ сарсыарданан биһиги бүгүн саха сатаабата суох диэн кэрчикпитигэр саҥа ыытааччылаахпыт. Эр киһи көрүүтүнэн отон Максим Гоголев бүгүн уус киһиэхэ Никосоҥҥа ыалдьыттыы сылдьар. Максим үтүө сарданан Үтүө сарданан Максим. Үтүө сарданан Айта Михаил уонна бу биһиги саха сатаабата суох биэриини көрдөрүөхпүт билигин сотору. Онон мин санаатахпына ордук эр дьоннор болҕойуохтара диэхэнибин тоҕо диэтэргин биһиги бу мас ууһун кытта бэйэтин бэйэтэ оҥорон таһаарбыт мастерскойун үчүгэйдик билсиһиннэриэхпит. Ол иһин биһигини кытта бииргэ хаалын, хайаатар да көрөөрү. Олус үчүгэй, дьэ кырдьык даҕаны эр дьон болҕомтолоох буолун бүгүн бу уус мастерскайын иһин кэпсиэҕэ, хайдах курдук тэринэн олорорун эмиэ кэпсиэҕэ уонна үлэтин-хамнаһын сиһилии эмиэ билиһиннэриэҕэ. Оннук оттон дьэ биһиги биэриибитин салгыр буоллахха, бу биһиги дьэ кэлэр материалга биһиги дьэ бу Үөһээ Бүлүү улууһун тыа сиригэр дьону түмэр нэһилиэнньэҕинэн көхтөөх хамсааһыннар үгүстэр ол курдук биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова Чурапчы улууһугар буолбут тэрээһиҥҥэ сырытта бу туһунан билигин дьэ кэлэр өстүгэр болҕойуом. Элбэх артыыс үүнэн тахсыбыт Чурапчы улууһун Ытык Бахсы сиригэр кэлэн турабын. Манна Хаар кэрэ кистэлэҥэ диэн хаар оҥоһуктар күрэхтэрэ ыытылынна. Бахсы нэһилиэгэр бастыгыбытын маннык хаар оҥоһуктарын оҥордубут. Инникитин бу туризма хайынарысын барабыт. Ону Бахсы тур диэн бу тэрилтэ нөҥүө уонна администрация Бахсы кулууптары кытта бу нэһилиэк олохтоохторо эр дьоно түмсэммит бу хаары кутаммыт бу оҕолор уонна Бахсы нэһилиэгэ дьоно сынньанар кэлэн көрөр паркаларын оҥоро сылдьабыт. Ону таһынан өссө ыалдьыттарын ыҥырабыт өрөспүүбүлүкэттэн, куораттан бу кэлэҥҥэ бу парканы көрүн, дойдубутун сибиэ салгынын кыһынын диэн ыҥырабыт. Уонна бу паркатын сыала-соруга диэн бу эдэр ыччакка, оҕолорго бу искусствоны уонна бу хаанын оҥоһуктар оҥоһуу көрүҥнэрин бу пропагандалааһын диэн буолар. Бу тэрээһиҥҥэ Петр Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училище үһүс курсун устудьуоннара тахсан, бэйэлэрин иккардыларыгар «Игра престолов» сериалга олоҕуран хаар оҥоһуктары оҥорууга күрэхтэстилэр. Биһи манна алтыа буолан кэллибит. Бэйэбит группабытыттан биһи биһибит бары үһүс курстар оҕолорбут. Бу Бахсы диэн дэриэбинэҕэ бастыыбытын кэлэ сылдьабыт. Манна кэлбиппит наһаа үчүгэй. Биһи алгыҥҥа кэпсэтэн-ипсэтэн, бэйэбитин өссө чугастык билсэн хайаан бу тэҥҥэ үллэһэ сылдьабыт. Бэйэт пока бу аҕыс эһох сэттэ оҥоһук оҥордубут. Онно тэҥҥэ күрэхтэс дьиҥинэн бу күрэхтэһии буолуохтааҕын атын оҕолор кэлбэтэхтэрэ, ол иһин бу бэйэбит туспа решениебытынан диэххэ сөп биир ходурук курдук, биир көмө курдук оҥоруохха диэн сүбэҕэ кэлбиппит. Онно бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн атын совет диэбит курдук бэссэн, көссөн, маннык оҥорон биэр, чучутан хайыы көмөлөһө дьабыт. Биһи арааны персонажтар киллэрдибит. Дьиҥинэн бу тематиката «Игра престолов», онно Гер, гербарика, герб тохторун оһуктан киллэрдибит драконнары, белые ходаки диэн бааллар эбит, ону никкиллэртээн бэйэт бу оҥортуһу дьабыт. А так бэйэм бу үһүс кыттыым буолан буолан эрэр. Ата буолла. Бастыы кыттыым 10 микрорайонга буолбута. Бастыы курска хаар оҥоһун оҥорбуппут. Иккис кыттыым Актем парка албыта. Уже онно ледовой скульптураҕа кыттыбытым. Ону бу үһүс курспар бу үһүс кыттыым буолар. Наһаа үчүгэйдик бу сылдьабыт. Күннээх, үчүгэй баһылгыннаах, сибиһэ алгыҥҥа тэҥҥэ оҕолор это одногруппниктарбын кытта сылдьарым наһаа үчүгэй. Оттон бастакы уопуппут буоларын быһыытынан тинтэһигээтибит, үчүгэй бэйэбит диэн уонна эһиил олох эндэттэн үчүгэйдик бэлэмнэнэн киириэхпит диэн баҕа санаалаахпын. Онтон махталбыт тиийдиэм этэ бу Яху коллективыгар, уолаттарга уонна салайааччыларыгар уонна бу билигин Бахсы администрациятыгар, кулууп үлэһиттэригэр уонна бу проекка кыттыспыт, көмөлөспүт, тыраахтарынан хаар куппут, күнчүүр нэһилиэк эр дьонноругар мукаларыга махталбын тиэрдэбин. Маннык хабааннаах тэрээһин инникитин өссө чочуллан Бахсы нэһилиэгэр ыытыллара күүтүллэр. Саҥа саҕалааһын инникилээх буоларыгар баҕарабыт. Дая Барашкова, Саҥа күн, Чурапчы. Өссө төгүрүтүү хастарданан көрөөччүбүт бу манна интэриэһиргээбиттэр хайа улууска хаһан кэлэҕитий диэн ол курдук күн хассын Саха национальнай көрдөрүүтүнэр хампаанньа Нам улууһугар Эҥсиэли хочотугар ыалдьыттыаҕа манна оттон эһиги олохтоохтор кытары көрсүөхпүт, эһиги санааларгытын үллэстиэхпит уонна биллэн турартан биһиги биэрбит таххар материаллар эмиэ бу устууга сылдьаммыт уһулуохпут. Ол кэнниттэн Чэппиэргэ Уус Алдан улууһун киинигэр Бороҕоҥҥо тиийиэхтэрэ, бээтинсэҕэ Чурапчыга, субуотаҕа Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ ыалдьыттыахтара уонна биллэн турар быһырыы кэмигэр эһиги биһиги Весна на НВК диэн акциябытын көрсө ыытыллар Хозмарка сүбэ бырыһан чэпчэтиилээх купонун бу көрсүһүүлэргэ эмиэ атылаһыаххытын сөп буолуоҕа. WhatsApp ситимигэр бу дорооболорун улууска олорор дьон хантан ылыан сөбүй диэн ыйыппыттар. Бу лотереяны Лотерея буолбатах бу. Лотерея буолбатах, онон Бу эһиги Хозмаркет купонун купонун атылаһаҕыт, эһиги сүбэ бырыһыан Хозмаркетка чэпчэтиилээх. Бу манна хас биирдии купоҥҥа манна ойоҕоһугар нүөмэрдээх буолуоҕа. Ол нүөмэринэн эһиги муус устар 11 күнүгэр Саха национальнай көрдөрүүтүнэр хампаанньа күөх экраныгар эһиги аһаҕас эпииргэ олус үчүгэй бириистэри сүүйэн ылыаххытын сөп. Дьэ тессрус диэн tessrus.com диэҥҥэ киирдэххитинэ эһиги весна на НВК диэҥҥит бу халааҕа киириэхтээххит, ону баттааҥҥыт сиһилиэ дон кыра да оҕо өйдүөн сөп буоллаа дии, ону киирэҥҥит сиэттэрэҥҥит бу купону эһиги атыылаһыаххытын сөп уонна дьэ. Муус устар 11 күнүгэр эһиги баҕар олус үчүгэй биристэри сиэн ылыаххыт. Оттон олох сайтка олох интернет ситимин кытта мен лохатаан доҕордоспоппун. Ити интернеттен олох миэнэ буотах диэн долгуйар көрөөччүбүт олох матаары гынныбыт диэн. Долгуйумаҥ, эһиги маннык купону Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр хампаанньа дьиэтин манныгы этэһигэр кэлэҥҥит эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Бу күн бүгүҥҥэттэн атыы хаҕаланар. Оттон биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүтүгэр эһиги ичтэргэ кэлэллэр. Ол курдук үтүө күнүнэн сахам дьоно Хаҥалас Покровскайыгар Владимировтарга итии-истиҥ эҕэрдэ диэн суруйбуттар. Үөһэ Бүлүү Боотулуутун Захаров Васяны, Манчаарыны ититик истиник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Ити хозмаркеппыт бу купонун эмиэ туоһуласпыттар. Ити эттибит okdutesrus.com диэн сайтка эһиги киирэҥҥит атылаһыаххытын сөп. Итиэн өтөн күн бүгүҥҥэттэн Саха национальнай көдөһүтүн компания дьиэтин манныгы тэһигэр кэлэҥҥит эмиэ ылыаххытын сөп. Олус үчүгэй. Дьэ манна бу Талбаҥҥа улахан ситиһиитин иһин эҕэрдэ диэбиттэр. Бу федерация бүтүн Россиятааҕы телевизионнай күрэххэ Гран-при күрэххэ кыайыытын иһин истиҥ эҕэрдэ ыыппыттар. Ото уонна манна бэлдэтэр дьоннор санааларын үлэстибиттэр. Ол курдук ашыттары ыытан ыла хирэйин квадрат буолбут диэн кытта хорибуттар онон тон чахчы да ашыттар биэригиттэн Мискэлээх мисе. Астан матыамда ол иһин оттон аһаан сиэн илдьэхтээх буоллахпытына Саамай үчүгэй биэриигэ Михаил Сергеев дьэркини ас ырааһын барытын боруобалаан манна олох. Оннук оттон ыалдьыттар олус минньигэстик астыылар ол иһин тахайахпын ол астан туттумап план мискэлээх миссе мискэтин илдьэ сылдьар уоннаттан субуотаҕа өрөбүлгэ күнүс 12 чаас төрдөн 5 мүнүүтэтэн эһиги көрүөххүтүн сөп. Оттон билигин биһи эһиэхэ сабыс саҥа клип сүрэхтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Юрислав Гольдеров ыалдьытты кэллэ. Үтүө хастадынан. Үтүө хастадынан. Дьэ, эйиэхэ бүгүн олугутуулаах күн, ол курдук дьэ хабыс саҥа клип күрэхтиир. Хабыс саҥа клип сүрэхтиибин. Бу ырыа буоллар иккитэн чүһүүрбэҕэ хэтинньигэ үрэхтэммитэ ырыата бээтэ. Онтон буоллаҕына ол кэмҥэ үчүгэй байтык били масштабнай улахан клип оҥороору гыммытым. Онто бу турар дьаҥ дьаһах ырыыта буолан хатамматаҕа. Дьон аатан түмпэтэҕим ол иһин буоллар. Бу туох баарынан онтон мантан материал сыыйан, материал көрдөөммүн, булан талан чэбээбит эмэ кыракый кадрдар устаммыт бу дойдум туһунан үөһээ бүлүүмүн диэн уу саха омук суруйбут тылларыгар Дьарысхан Төлөбөй матыыбыгар бу ырыаҕа клип оҥоһулунна. Дьэ, ол үчүгэйттэн билигин оттон үөһээ бүлүүлэр олор өрөйөн-чөрөйөн олор дьэ гимн курдук истэр буолуохтаахтар. Маны оттон дьэ күөх экранньыгар чугаһаан оттон дьэ бу клиби уһулууга төһө өр кэм барда? Оттон эппитим курдук былырыҥҥаттан хамсааһын буолла. Былырыҥҥаттан тэһэтин ырыам бастааммын биир мүнүүтэлээх презентация оҥорбутум. Просто оннук эрэ дии санаабытым. Онтон дьон оказывается полный клип күүтэр эбит. Ол иһин буоллар ылларан барамычча полный устара эппит диэн буолбута. Онтон ол билэттим дьон түмээригин бытатамматаҕа. Ол иһин туох баарынан суоҕунан оҥоһулунан онтон бу бу хас ый оҥоһулунна. Бүгүн бэҕэһээ бүппүтэ. Бэҕэһээ олох. Олох буруолу, билигин буруолу сылдьар килиип дьоһугар Фикка диэри да мелочь оҥоһуллан. Бүттэ диэххэ наада. Материалынан көмөлөспүт дьоммор махтаныам этэ. Кимнээҕий Бу материалынан көмөлөспүт была Аял Евдокимовтан Үөһээ Бүлүү хоро уола. Бу Үөһээ Бүлүү Нустан квадрокоптерын материаллара Влад Яковлев диэн уолга уонна Үөһээ Бүлүү НВК Саха филиалыгар, филиалыгар махтанабын. Бу архивынан көмөлөспүттэригэр. Дьон это билигин биһиги долгуйа астына бу сабыс саҥа клибы күөх экраҥҥа көрүөхпүт, онон тэнчэ көрөөччүлэрбит хаһан баҕар этэ этэллэр диэ ырыа клип уһуннаҕына өссө атын уһун үйэлэнэн тыыннанар диэннэр. Ото өссө Никитин туоплааннаахын үстэ. Атын Никитин боллаҕына то ырыам били ис хоһооно бу били бастаан бу билигин эттим дии били дойдубун көрдөрдүм. Кэлери бу биһиэхэ эһиил кэлэр сылга олоҥхо булаары турар дии. Онно эрдэ бэлэмнээн бу дьон этин үөрэтэн дойдум көрдөрдүм. Онно вот инники былааҥҥа проектар элбэхтэр. Бу ырыам түмүктүүр үлэтэ бу буолар. Хас сыл буолла ырыанан дьарыктаммытыҥ? Бу ырыа эйгэтигэр кэлбитиҥ? Ырыа эйгэтигэр мин 2014-тэн армияттан кэлэн баран, үөрэнэ кэлэн баран бу улахан күүскэ ыллаан хаҕалаабытым. Оттон бэйэм оҕордахпыт ыллыбым. Тон истээччибит бу эһигитин трионнан да дуэтынан да хобудьа үгүс элбэх нүөмэрдэр бааллар этэ. Ол кудуттан голос туймаады диэн Голос Баан бастаан мин голос туймаады диэн конкурстан үөрэхтэн хаҕалаабытым. Ити тэриллэр үчүгэй баар масштабный конкурс буолбута. Онтон хаҕалаан ыллаан бу күн бүгүнүгэр диэри. Бу кэмҥэ дылы эн хасырыылааххыный? Уонтан таҕыста. Альбом буолбут. Альбом буолла. Онтон билигин бу альбомҥа үлэлэһэ сылдьабыт. Хаҥа альбом оҥоро сылдьабын. Хатаннаҕынан күһүҥҥэ диэри бүттэҕинэттэн кэнсиэрдэр былааҥҥа бааллар. Оту бу клип устарга туох ыарахаттары көрсүбүккүтүй? Ибрахим биир тутатынан барта табылан хаалааччыта хуу, биир туох эрэ харгыстар бааллара болу. Ыарахаттар буоллаҕына туох этэттэн били материалым туохтара разрешениеларга ылабы качестволара качестволара хатаммакка. Дьоттон Юростав билигин тайыын кыта долгуйан тураммыт сабыс саҥа клиппитин үөһэ бүлүү мин диэн клиппитин көрөбүт манан биһи астыдаҥы биирин түмүктүүбүт бары тэҥҥэ буолбут баар. Дьэ көмүнэ таарыхха. Бу манна өркөн өйдөрбүт түмсэннэр, инники олох төлкөтүн түстүүллэр. Бу манна дьоһун дьоннорбут мустаннар, сирдээҕи олох биһигин туталлар. Биһиги улуу дьоннорбут өлбөттөр, хаһан да сүтэн умнуллан хаалбаттар. Олохтоох киһи кутугар иҥэннэр, дойдулаах киһи сүрэҕэр тэбэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Бу мантан чахчы кыахтаахтары көтөллөр, кынаттаах үрдүк чыпчаалга тиийэллэр, биһиэхэ кыайыы хаанынан бэриллэр, бу манна өлбөт дьулууру иитэллэр, тустууга уолун уһуйар аҕалар, биһиэхэ баллар итинник сахалар, дьиэтигэр уолан кыайыыны аҕалар, итинтэн үөһээ Бүлүүбүт саҕыллар. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү айаҕас майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Саханы мэлдьи түмүөҕэ оһуохай, саханы сахаада тиэҕэ хамсаҕай, саханы өспөт түмүөҕэ олоҥхо, бэлэммит үөһээ Бүлүүлэр олоҥхо. Биһиэхэ дьиҥнээх сахалар төрүүллэр, биһиэхэ бастыҥ сахалар үөскүүллэр, биһиэхэ чулуу сахалар үүнэллэр, сахалар саха сиригэр үйэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Арчылыыр, алҕыыр, арыллыыр ийэбин, мин үөһээ Бүлүү, таптыыбын эйигин.